ki Palōnesi Tuputupu Vaea. Kae fai pē ʻa hono hivaʻi ʻo e ngaahi himi. Kae kehe ko e ʻaho ni ʻi he ʻapi tali ki Haʻapai, kamata mei ai ʻa e ouau mo e polokalama fakamāvae. ʻOku fakafuofua ki he taimi 8:30, 8:30, ʻe fai ai ʻa e fakahāʻele ʻo e meʻafakaʻeiki mei ʻapi ko Tali ki Haʻapai ki he falelotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Houma. Fakakakato ai ʻa e ngaahi ouau mo e ngaahi polokalama angamaheni ki he meʻafakaʻeiki. Pea hoko atu ai pē ki he polokalama ko ia mo e malanga fakafetaʻi mo e fakamāvae, pea toki fakaʻosi leva ki Kolomanatau. Fakatauange ʻoku aʻutaki lelei atu eni ki he tapa kotoa pē ʻo e kolope. Tautautefito kiate kimoutolu mei tuʻapuleʻanga ʻoku mou meʻa mai, ka ʻoku ʻunaloto mai ki he ʻaho ni. ʻO hono talanoa mo e fononga ʻi he pongipongi ni. Ka ʻoku ke fakahā e veesi foʻou, ko e veesi ʻo e talanoa e moʻui taʻengata. Mai mafimafi, monūʻia e pongipongi ni. Meʻa heni, taʻahine Kuini. Pea kei fakaongo e fakalotolahi ʻoku fai ʻe hoʻo folofola. Fononga ʻoku mau fai, ʻe ʻikai fai ʻo taʻengata. ʻE ʻi ai e ʻaho pehē ni te mau tokateu ki ai. Ko e ʻaho ʻe ui mahafu ʻo tuku e tau. Ko e ʻaho ʻi fononga mei taimi ki ʻitāniti. Toka hoʻo melino, Taʻahine Kuini, Tama Pilinisi, Fale ʻo Tuputupu mo e ʻApi ko Tali ki Haʻapai, ʻa e fahu, pea mo e kotoa e ngaahi kupu fekauʻaki. ʻOtua Māfimafi, ʻafio ʻa ko homau ʻOtua. Mau nofo atu ʻa ko ho kakai, ʻia Sīsū Kalaisi, ʻe akoʻi mai ka mau ka lotu, pea mau pehē. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻafio ʻa e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e lotu fale ni, ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻIkai ke toe lava kakato ia. Toe lava kakato ia ʻa e ouau failotu fakafāmili. Naʻe tataki pē ia ʻe Faifekau Tēvita Tapueluelu, ko e kāinga ofi ʻo ʻEiki Palōnesi Tuputupu Vaea. Pea ʻoku meʻa pē ai e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, ko e ʻapi eni ko Tali ki Haʻapai, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi tehina, kae ʻumaʻā ʻa e tuongaʻane. Pehē ki he fāmili, ka ko kinautolu ʻa e kāinga ofi ʻo ʻEiki Palōnesi Tuputupu Vaea. Hangē ko ia kuo fai e fakahoko mai angatuʻu ʻa e polokalama, ʻoku fakafuofua ki he haafe houa mei heni, kuo fakahāʻele ai ʻa e meʻa fakaʻeiki mei ʻapi ko Tali ki Haʻapai ki he falelotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Houma. Hoko atu ai ʻa e ouau pea mo e polokalama fakamāvae, pehē foki ki he malanga ko ia fakafuofua ki he taimi 10 pongipongi ʻo e ʻaho ni, ko e ʻaho Mōnite, ʻaho 2 ʻo ʻAokosi. Hivehiva pē mo ifi ʻa kinautolu ko e fānau mo e kau ako ʻo e ʻApiako Tohi Tapu ko Siaʻatoutai, kae ʻumaʻā e Māopa, ko e Maʻimoa ia. Pea ko e fānau ako eni mei he ʻapiako Tohi Tapu ko Siaʻatoutai. Ko e kau hiva makehe eni ʻoku nau hiva ʻi he pongipongi ʻo e ʻaho ni. Lolotonga ia ʻoku toka pē ʻa e taʻahine ko ʻEiki Palōnesi Tuputupu ʻUvaea. Meʻa ai mo e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, pehē kia Luseane Luani, Luolua, Cassandra, kae ʻumaʻā e makapuna ʻoku ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ʻi ai mo e tuʻa ʻofa atu kiate kimoutolu ʻi tuʻapuleʻanga. Taʻahine Pilinisesi ʻEniselika Lātūfuipeka Tukuʻaho. Tama Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē. Ko e ʻapi eni ko Taliki Haʻapai. Fai atu mei ai e fakamatala ʻo e pongipongi ʻo e ʻaho ni. Pea hangē pē ko e munamuna ʻoku fai ko ia, ka ʻoku ʻuna loto mai ʻi he fakakaukau ki Tonga ni ʻi he pongipongi ʻo e ʻaho ni. Fakatauange pē ʻoku aʻutaki lelei atu pea mo e kiʻi fatongia siʻisiʻi mo vaivai ʻoku mau lele mai ai ki he ʻapi ni. Fakamāfana ʻaupito ʻa e hiva ko ia ʻo e ngaahi himi, pea mo kinautolu ko e kau ifi mei he ʻApiako Tohi Tapu ko Siaʻatoutai. Tuku ange pē ke fai ʻa e fatongia. Lolotonga ia ʻoku fakahoko pē pea mo e ngaahi fatongia angamaheni. ʻAho ni ʻi Tonga. Ulo mai ʻa e laʻā, māfana noa ai pē. ʻI he ouau fakamāvae ʻo e pongipongi ʻo e ʻaho ni mei ʻapi ko Tali ki Haʻapai. ʻOfa ʻoku aʻutaki atu. ʻO tatau ki he meʻa fakaʻeiki, kae ʻumaʻā foki ʻa kinautolu fai fatongia mei he kau hiva. ʻOku ou vakai atu kuo kamata e tūʻulaki mai, ka ko e fānau ako mei he akoʻanga Piula, maʻu ʻa e teunga ifi kakato. Ko kinautolu te nau fatongiaʻaki ʻa e fakahāʻele ʻo e meʻa mai ko e anga ʻa e tuʻu ko eni ʻa e ʻapi ko Tali ki Haʻapai, ʻoku hanga atu pē tafaʻaki ʻe taha ko e falelotu ia. Toe siʻi pē, pe ʻoku lau momeniti pē, pea fai ʻa e fakahāʻele ʻo e meʻa fakaʻeiki mei he ʻapi ko Taliki Haʻapai ki falelotu. Kae hangē ne u lave ki ai ʻanenai ange, ko e kau fefine nau lava mai pea mo e tui ʻa e Taʻahine Pilinisesi. Ko e aʻutaki mai ka ko siʻene kui. Pea hangē pē ko e munamuna ʻa e Taʻahine Pilinisesi. Ko Taliki Haʻapai, pea toutou noa ʻa e fuʻu huni. Ko Mohemolanga, he kuo toka ʻa e siale tafa lipoi hono mausā, ʻo pana mo kakala hono manongi, kae ʻalaha e vao Heilala ʻo hangai. Ka ko e munamuna ia ʻa e Taʻahine Pilinisesi ʻi heʻene manatu ʻofa mai ki siʻene kui, ʻa ʻEiki Palōnesi Tuputupu Vaea. ʻOku ʻi ai e tuʻa ʻofa atu ki he Taʻahine Pilinisesi ʻEniselika Lātūfuipeka Tukuʻaho, kae ʻumaʻā e Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi ʻUlukālala, Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā foki ʻa kimoutolu kotoa pē ʻa e Fuifuilupe ʻoku ʻi tuʻapuleʻanga mo Tonga ni foki. Lolotonga hokohoko atu pē ʻa e ngaahi hiva, ka kuo maau ʻa e kauala, pehē ki he fata, ʻa ia ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻaki ʻa e fakahāʻele. Pea fakahoko pē pea mo e ngaahi ouau, tefito ki he meʻa fakaʻeiki. ʻI he teu ke fakahāʻele mai mei fale ki he Kamata ai e fakahāʻele mei fale ki he fata kuo maau. Ko e kāinga ofi pē ʻo ʻEiki Palōnesi Tuputupu Vaea mei Vavaʻu, Komisiona ʻo e Pilīsone, Sēmisi Tapueluelu, ʻoku ne fai e angi mo e fakataukei ki he kauala ʻo e meʻa fakaʻeiki. taʻo he lalo puha. Sai pē leisi kātaki. ʻEiki ē, ʻoku ʻai ki he lalo puha. Kae kehe kuo maau ʻa e pekia ki he fata pea mo e kaukau ala ke kamata ʻa e fakahāʻele. Ka ko e meʻa ē mei ʻapi ko Tali ki Haʻapai, ki Saione, ka ko e hala naʻe angamaheni ʻaki pē mei heni ki he kauhala ko ē. He ʻaho mahuʻinga ko eni. Komisoni Fakamafola Lea Tonga ʻi he live stream peesi Facebook ko e Tonga Broadcasting, ʻa ia ʻoku fakahoko fatongia mei he Funga Motuefā ʻi he ʻaho ʻo e ouau ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo Palōnesi Tuputupu ʻo Pulotu Vaea ʻo Houma. Ko e houa ni, ko e houa ʻoku fakalaulotoa ʻa e māfimafi ʻo e taʻehāmai. Ka ko e ʻOtua ʻoku ne tokaimaʻananga e fononga e fonua ko Tonga. Ko e fakakoloa ʻi he tāpuaki ki he fonua ʻi he faʻē Fitani, kuo ne lākai ʻa e 90 taʻu mo e ngaahi māhina ʻi he maama ko eni, pea naʻa ne hoko ko e mataʻikoloa ʻi he loto fale ʻo Kaukauloka, kae ʻumaʻā foki ʻa e ʻinasi ai ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻa e fale ʻo Tupou, kae ʻumaʻā ʻa e fonua fakalūkufua. Ouau ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo Palōnesi Tuputupu ʻo Pulotu Vaea ʻo Houma. ʻOku ʻeiki ʻa e fekau, ka ʻoku ou ongoʻi, mātuʻaki ongoʻi moʻoni, koeʻuhi ko e ouau ʻoku ʻamanaki ke tūʻuta e fakahāʻele ʻo e meʻa fakaʻeiki ki he falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻi he fakahāʻele mai mei he ʻapi ko Tali ki Haʻapai. Neongo ʻa e tuʻutuʻu taufa ʻa e feangiʻaki ʻa e matangi, he ʻoku talanoa ki he matangi taka mo e lea ʻa e pupuʻa puhi, kae uoke ko e fakakoloa ki loto ʻitāniti, ʻa e ui maʻa mo māʻoniʻoni ʻo tali ko au ai ʻa e faʻē Fitani, ko e fakakoloa Palōnesi Tuputupu ʻo Pulotu Vaea ʻo Houma. ʻI he loto falelotu foki kuo maau ʻa e ngaahi teuteu meʻa ai ʻa e houʻeiki ʻo e fonua, pea kū nima ʻa e kāinga ʻo Maʻafu Tukuiʻaulahi mei he Hūfanga Lupe, kae pehē foki ki he kāinga mei he Tuʻi Lokomana. ʻIkai ke ngata ai, ka ko e fakakoloa naʻe ʻinasi ʻi he moʻui ʻa e faʻē ni, naʻe lave monū ai ʻa e ngaahi loto fale ʻo e fāmili ʻi he kāinga ʻo e Funga Motuefā, kae ʻumaʻā foki ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki. Ko e fakahāʻele ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻa ia ʻoku tataki ia ʻe he ifi ʻa Piula. Mahino pē foki ʻi he kamataʻanga ʻo e fakatoka ʻi he moʻui ʻo e faʻē Fitani ʻa e ʻātakai ia mo e ngaahi kupu fekauʻaki naʻe fai ʻa hono ohi, ʻa hono tōkaki, pea ʻi he taimi tatau pē naʻe hoko ko e fakakoloa. Mei he Kolisi Piula, kae ʻumaʻā foki ʻi he akoʻanga ko ia ʻi tuʻapuleʻanga. Ko kinautolu ʻoku nau fakahoko ʻa e fakaʻapaʻapa feʻao ki he meʻa fakaʻeiki ʻi he fakahāʻele mai ko eni. ʻA ia ʻoku Kauala mei he fānau ʻa Tapueluelu, Sailoane Neiafu Vavaʻu, ʻi he fakahāʻele ʻo e meʻa fakaʻeiki ni. ʻI he taimi tatau pē ʻoku mahino ʻa e fakaʻapaʻapa ʻoku fakahoko mei he kāingalotu, kau faifekau, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko kinautolu ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki. ʻOku fakahaaʻi ʻa e fakaʻapaʻapa pea mo e mātuʻaki ongoʻi ʻa e māvae. Faifekau Toketā Henelī Taliai Niumeitolu, muʻaki mo e kolosi ko e polepoleʻanga ʻo Haʻa Kalisitiane. ʻI he taimi tatau pē, mei he falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻEiki Nōpele Fakafanua, ʻEiki Fakaola mei Langi Fakafanua. Pea ʻoku kū nima ʻa Haʻa Tufunga, ko Faifekau Tēvita Ngungutau Tapueluelu, pea mo e tataki ko ia ʻo e kauala ʻo e fakahāʻele ʻo e meʻa fakaʻeiki. ʻOku talitali ʻi he loto hangamālie ʻa e kāinga Tonga mei he ngaluope ʻa e siʻi ngaahi kupu ʻi he loto fale. Mahino pē ʻa e tūkunga ʻoku ʻi ai ʻa māmani, pea mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fakataputapui, kae fakafetaʻi ko e lotu lelei ʻa e ʻEiki ʻoku fai ai ʻa e fakalaulauloto. Ko e lotu lelei ʻa e ʻEiki ʻoku ne ʻomi ʻa e mālohi, ʻoku ne ʻomi ʻa e kelesi. Ko e lotu lelei ʻa e ʻEiki ʻoku ʻinasi ai ʻa e Taʻahine Kuini ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Kae ʻumaʻā foki ʻa ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga, ko e Haʻu Toka, ʻa e Fale ʻo Tupou, ko e Fale Hau, kae ʻumaʻā foki ʻa e fonua. Ko Tonga ʻi māmani, ko e māvae mo e ui māʻoniʻoni ʻoku molumalu ʻa hono ouau ʻoku fonu mahua ʻi he fakaʻapaʻapa. ʻOku ʻinasi ʻa Tonga ʻi he kelesi makehe ʻo e ouau. Koeʻuhi ʻoku fakahaaʻi ʻa e kanoloto ʻo Tonga ʻi he faaʻi kavei koula. Ko e kau faifekau, kau ki ai ʻa Faifekau Mālōlō, Faifekau Tava Tupou, ko Faifekau Poha Haupalu, ko e Faifekau Pule ʻo e Vahe Loto, ko e Faifekau Pule ʻo e Vahefonua Tongatapu, Faifekau Tēvita Malilaʻofa Hulu. ʻEiki Nōpele Tuʻivakanō. Ko e ʻaho ko eni ʻoku lau pē ki ai ʻa e folofola ʻi he tohi ʻa Koheleti. ʻOku ʻi ai pē ʻa e taimi ki he meʻa kotoa. Ko e taimi ʻo e fakakoloa, naʻe ʻinasi ai ʻa e loto fale ʻo e fāmili. Ko e taimi naʻe ngāueʻi ʻa e ngaahi faingamālie kotoa pē, kotoa pē. Tama ko Pilinisi ʻAta, kae ʻumaʻā ʻa e fakangengei ko e fakahaaʻi, ko e tuha mo taau ʻi he taʻu fakafolofola kuo feia fonongaʻia ʻe Palōnesi Tuputupu ʻo Pulotu Vaea ʻo Houma. Pea ko e ʻaho ni, ko e fakafetaʻi pē. ʻA ia ko e fakahāʻele ʻo e meʻa fakaʻeiki ki hono tokaʻanga. ʻOku ʻi ai ʻa e mātuʻaki ongoʻi ouau ko ia ʻo e pongipongi ni. Naʻe kotofa, ka ko e ʻaho ni kuo aʻusia. Pea neongo ko e māvae, ka ko e fakakoloa ki loto ʻitāniti. ʻA e huelo ʻo e laʻā, neongo naʻe ʻaoʻaofia mo ʻuhoʻuha, ka ko e ʻaho ʻo e ʻEiki. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai hoko noa. Ko e fānau Tapueluelu, Sailoame, Neiafu mo Maʻu, ʻi he fatongia kuo hoko ai mo e vakai ko ia ki he haʻa matāpule mei he Funga Mohu ʻe Fā. Ko e ʻaho eni kuo toutou noa, ka ko e ʻaho naʻe fakakoloa. ʻOku kūnima pē ʻa e ngaahi kupu kotoa ʻo e Funga Mohu ʻe Fā, ʻa ʻUtulangivaka, ʻa Haukinima, Tangikētuʻua, Matapā mo Kolofoʻou. He kuo makamapu, fai fatongia ʻa Fuhengalu, fungani mei he taloni, Kula ʻi Mahofa mo Faivamālie. ʻI he fatongia ko Tukungamālie, Taupea Fulivai Fifita, pea pehē ki he haʻa tufunga, fānau Tapueluelu, ko e meʻa fakaʻeiki, pea mo e ouau, ʻoku ʻamanaki ke fakahoko ʻa e fatongia, ko e fatongia ʻa e haʻa tufunga. Ko e fakalāngilangi ʻi he meʻa fakaʻeiki, Lopina Nakao. ʻI he taimi tatau pē, mātuʻaki ongoʻi moʻoni ʻaho pea mo hono nāunau. ʻOku moʻoni ai. ʻA e fakalotolahi ʻa e punake maʻa e Kalisitiane mo e ngaahi taimi ʻo e fonongaʻanga. ʻOku fai fōfōnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻao pouli fau, pea ne heka he afā mo hala he peau. Ko e fatongia ʻo fofola ʻi he pangai ʻo e meʻa fakaʻeiki. Ko e fakalāngilangi ʻo e meʻa fakaʻeiki, Lopina Nakao. Ko e kinautolu maʻu faingamālie ʻi Tonga ni. Pea mo e kāinga ko ia mei he ʻotu Mulina. Maʻimoa ʻa e Maopa mo e fakahoko ʻo e fatongia, he ko e falelotu Senituli ʻo e Lotu, ko e lataʻanga ʻo Palōnesi Tuputupu ʻo Vaea, ʻo Pulotu Vaea. Pea hoko maʻu pē ʻa e ngaahi maʻunga kelesi ʻi he falelotu Senituli ʻo e Lotu, ko e fakakoloa. Kau faifekau palesiteni mālōlō, kae ʻumaʻā e kau faifekau mālōlō, ko e kau faifekau ʻi he tataki ʻo e ouau, ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, The Right Honourable Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. mei he maʻimoa ʻa e Maopa ʻa e Toketā. Palanesi Tutuku mei he Fale ʻAlo Tupoutoʻa, pea mo Sesi Taitapā. Ko e Fale ʻAlo eni, Sesi ʻAlaʻala Pataʻaho, Sesi Malaʻipau ʻEliana, Sesi Sālote Mafileo Silole, ʻe leva e malanga kau tatau atu. Ko e fatongia ia ko Lavinia Veikune Fotu. Pea mo e fatongia kuo fakahā ʻi he pongipongi ni, ʻoku ʻi ai ʻa e mātuʻaki ongoʻi ʻi he vahetuʻua e ngaahi fakataputapui ʻo e Kōviti 19, pea ʻikai ʻi ai ha toe fefolauʻaki, kae fakafetaʻi he koloa mahuʻinga ʻa e Tonga, ko e lotu mo e fakahā ʻo e ʻofa. Pea ʻoku kei fetāfeaki neongo ʻa e tūkunga ʻo e ʻaho ʻo e ngaahi fonua ʻi muli, kae ʻumaʻā ʻi Tonga ni. Ouau ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo Palonesi Tuputupu ʻo Pulotu Vaea ʻo Houma ʻi he falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Houma, mei he Funga Mohu ʻe Fā. Tefua ʻa e kāinga ʻofa mo e kāinga kotoa pē, kotoa pē, mei he tapa kehekehe ʻo e fonua, ʻo ʻikai ke ngata pē ʻi Tonga ni, ka ʻoku fakahoko e ngaahi kupu ʻi Tonga ni ʻa e fatongia ʻo kinautolu ʻoku ʻi he ʻotu muli mo e ngaahi vahefonua. Mei Vavaʻu Lahi, pea kole mei he kamataʻanga Fīnau Fisi ʻUlukālala, ʻoku ʻi ai ʻa kinautolu ʻi he ngaahi haʻa ʻoku nau fakahoko ʻa e fatongia ʻaho ko eni, ko e kūnima pē ʻo fakalaulotoa. Moʻoni ai ʻa e himi ʻomai ʻe he maʻimoa ʻa e Maopa, ʻa hono kanoloto, ko e Tali ʻa e Angi Fulipai. ʻEiki Nōpele Veʻehala, ʻEiki Nōpele Tuʻivakanō, ʻEiki Nōpele Nuku, ʻEiki Nōpele Lasike, kae ʻumaʻā mei he ngaahi kupu ʻa e puleʻanga, kae pehē ki he ngaahi fungavaka ʻo e Siasi. Ko e ʻaho ʻo e kāfataha ʻa e ʻaho ni, mei he ngaahi ʻaho kuo tau situʻa ki ai, mo e hake ʻo e lotu mo e fakafetaʻi. hiki ʻa e ngaahi feilaulau ʻo e folofola moʻui ke fai ʻa e tanumaki mo e poupou ʻi he taimi ʻo e faingataʻa ni. ʻA e fetautaulaki mai ʻa Houʻeiki Nōpele Tuʻi Haʻangana kuo ne meʻa mai he pongipongi ni. Kuo talitali atu e toenga hano ngaahi taʻokete mo e ngaahi tokoua nōpele ʻi falelotu ni he pongipongi ni. Koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e ʻaho, koeʻuhi ke fai ʻa e lotu fakamāvae, pea mo e tatau fakaʻosi, pea mo siʻi tuputupu vaea. ʻIo, ʻi he ʻaneafi naʻe tuʻutuʻu taufa, pea vākē ʻa e funga māfā, hangehangē ka tō ha taufa. Fakafetaʻi ʻoku hā mai ʻa e fofonga ʻo e laʻā ʻi he pongipongi ko eni, pea ʻoku ne fakahoko mai ʻa e fekau ʻa e kakai ʻo e tui, ʻa e kau Kalisitiane, ki he Taʻahine Kuini kae ʻumaʻā ʻa e fale ʻo Vaea, ke mou loto lahi mo fakafetaʻi, he ko Sātai ʻoku teʻeki ke liliu. Naʻe ʻomi ʻa e ʻalotāmaki, ko e konga pē ia ʻo e hala fononga ʻo e moʻui. ʻAho ni kuo fofonga lelei ʻa e laʻā ke fai ʻa e tatau pea mo e kavatuku ʻo e pongipongi ko eni. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻEiki ʻi he ʻaho fakakoloa, ʻaho ʻe tohi heʻetau manatu, ʻi he manatu melie, ʻi he ngaahi koloa lelei naʻe lava ʻo tuku mai mei he faʻē fita ni. ʻIkai fakangatangata ʻiate ia mo hono loto fale pea ki he tupuʻanga, ka naʻe lave ai ʻa e tokolahi e kakai e fonua ʻi he tāpuaki ʻo ʻene moʻui, ʻo ʻene ʻofa, mo ʻene kau fakataha mo kitautolu. Lolotonga ko ia ʻoku kei meʻa pē ʻa e Taʻahine Kuini, meʻa ʻo vakai ʻoku tuʻungamālie ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku fongafonga ola e ʻaho, ʻo hangē ko e fahu pea mo e taumuʻa ʻo e ʻaho ko eni, fefine ko Lopina Nakao. Hangē ko e fakahohaʻa naʻe fakahoko atu ʻi he ngaahi feohiʻanga mo e ngaahi maʻunga kelesi ʻo e ʻaho ʻe tolu kuo tau sītuʻa mei ai. Ko e mokopuna ʻo Meleane Nakao. Ka ko e mehikitanga pē naʻe ʻohake pē ʻe he taʻahine ko Tuputupu ʻi he kiʻi fāmili ko eni ʻo Meleane Nakao. Ko e fakalahi ʻo e ongo foha ʻe toko ua ka kuo na mamaʻo ʻo e kiʻi fāmili ko eni. Ka ko e koloa mo e fakalahi ʻo kinautolu. Kae kehe he taimi tatau pē ʻoku fakaʻutua pē ʻi lalo ʻa e tuʻunga mātuʻa, tuʻunga finemātuʻa mei Sailoame mo Maimalo. Ka ko kinautolu ko e tuʻuʻanga ia ʻo e ʻokoka pea mo e tafu ʻi he meʻa fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni. Naʻe fakahā ʻaki pē ia ʻa e saliote, ʻa e meʻa mai ʻa e taʻahine ko Tuputupu ki falelotu ʻi he uma ʻo e mātuʻa ni ke fakakakato honau fatongia. Lolotonga pē ʻa e kei tatali ko eni, kei hoko atu pē ʻa e ngaahi hiva mo e fakalāngilangi ʻoku teʻeki ke tūʻuta ʻi heni ʻa ʻEne ʻAfio. ʻAmanaki ki he taimi 10 ʻe tūʻuta ʻi heni ʻa e hāʻele pea kamata ʻa e ouau ʻo e pongipongi ni. Kae kehe, ʻoku tau lau ʻa e mālō ʻa e ʻEiki, ʻoku tau fakafetaʻia hono huafa ʻi he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e moʻui ʻoku tau mata toumeʻa feiva ai, ʻo tau fou ʻi he ngaahi hala fononga kehekehe ʻoku tokatāmaki, ʻoku faingataʻa, ʻoku houtuʻu, pea matangi mālohi, kae fakafetaʻi pē ko e hala fononga kotoa kuo tau foua, naʻe ʻikai ke tau tokotaha, ka naʻa tau fononga pē pea mo e ʻEiki. He ko ia naʻe taki fononga. pea mo e mohu ʻamanaki kiate kita. Lolotonga eni ʻoku hoko atu pē ʻa e fakafeʻao. Pea ʻoku siʻi longo pē ʻa e siʻi kakai ni ʻoku nima. Ka ʻoku hanga hake honau laumālie ʻi he lotu pea mo e hū ʻo e pongipongi ko eni. Ka te u ʻoange kiʻi faingamālie ko eni, he ʻoku vakai atu ʻoku meʻa mai pea mo Pilinisi Kalaniuvalu, pea mo hono hoa, Princess Marcella. ʻOku kei ʻaukau mai pē ʻa e houʻeiki ʻo e fonua. Ko e taha eni ʻo e ngaahi faʻē, tapuange mo ia, naʻe kei toe ki he houʻeiki nōpele ʻo e ngaahi ʻaho ni. Ko e taha pē eni ʻo ʻenau ngaahi faʻē ʻoku kei toe, tapu mo e taʻahine ko Tuputupukipulotu. Pea ʻoku nau ʻi heni ke tatau fakaʻosi ki he taha ʻo e ngaahi faʻē ʻo e fonua, ʻa ia naʻa ne kau ʻi hano langomaki mo tokonia kinautolu he fua fatongia. Letiō FM 87.5. ʻA e hokohoko atu e ngaahi himi kae ʻumaʻā foki ʻa e lava mai ʻa kinautolu ʻa e kāinga pea mo e kakai, ngaahi kaungālotu, ngaahi kupu ʻofaʻanga ʻo e Taʻahine ko Palōnesi Tuputupuvaea, pea mo e ʻamanaki ke fakakakato ʻa e ouau ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea pehē foki ki he meʻa mai mo kinautolu ʻa e houʻeiki nōpele ʻo e fonua, kae ʻumaʻā kinautolu ko e kau taki lotu ʻoku nau fakahoko ʻa e ouau malanga ko ia ʻo e ʻaho ni. Meʻa heni foki ʻa kinautolu mei he ngaahi puleʻanga muli, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau fakafofonga fakatipilōmētika ʻi Tonga ni. Laveʻi atu ko e ʻEiki ʻEpikopō ʻo e Siasi Katolika, ʻEiki Katinali Patita Paini Mafi, ʻoku ne meʻa mai ki he meʻaʻanga ko ia ʻo kinautolu ʻa e kau faifekau mo e kau taki lotu. Ko e ʻaho fakaʻofoʻofa eni ʻi he funga mohu ʻe fā. Kehekehe ko e ouau ʻo e teu hono malangaʻi ʻo e meʻafakaʻeiki ʻo ʻEiki Palōnesi Tuputupuvaea. Hangē ko ʻene u lave ki ai ʻanenai ange, ʻoku meʻa heni e houʻeiki ʻo e fonua, pehē kiate kinautolu mei he Kapineti mo e kau taki ʻo e puleʻanga. ʻOku ʻamanaki ʻe ofi ki he taimi ʻe hoko mai ai ʻa e Hāʻele ʻEne ʻAfio Tama Tuʻi ko Tupou Ono. Kuo meʻa foki heni ʻa e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e kāinga ʻofaʻanga ʻo e Pekia. Meʻa heni pea mo e Taʻahine ko Pilinisesi Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā ʻEiki Nōpele Tuita. Pea pehē ki he hokohoko atu pē pea mo e ngaahi hiva, ka ʻoku anga maheniʻaki pē ʻi he ongona ʻa e kau hiva mo e kau ifi ʻi he falelotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi he funga mohu ʻe fā. atu pē foki ʻo e ngaahi hiva himi ke aʻu ki he taimi ko ia ʻe tā fakaʻosi ai ʻa e fafangu pea kamata pea mo e ouau pea mo e polokalama ko ia ʻo e malanga, pea pehē ki he konga fakaʻosi ki Kolomanatau. Meʻa heni ʻa kinautolu e houʻeiki nōpele ʻo e fonua. Meʻa heni pea mo e ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā foki e kau minisitā mei he Kapineti. ʻOku ʻi heni e kau pule ngāue, kau CEO ʻo e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, kau fakafofonga mei he ngaahi kautaha tāutaha, kau fakafofonga fakatipilometika ʻo e ngaahi puleʻanga muli ʻi Tonga ni, kae ʻumaʻā ʻa kinautolu ʻa e kau taki lotu, ko e kaungālotu, kae ʻumaʻā ʻa e kāinga pea mo e fāmili, ʻofaʻanga ko ia ʻo e pekia. ʻOku ne fakatahatahaʻi kitautolu ʻo tatau ʻi Tonga ni, pea pehē kiate kimoutolu ʻoku meʻa mai mei he ngaluope. Ko e ngaahi ʻaho siʻi kuo maliu atu naʻe ʻalotāmaki, kae aʻu mai ki ʻaneafi pehē ki he ʻaho ni, ko e ʻaho fakaʻofoʻofa eni ʻi he funga mohu ʻe fā ʻi Houma. Pea pehē foki ki he ngaahi polokalama ʻoku mau ʻinasi ai ʻi Tonga ni, kae aʻu atu pē kiate kimoutolu ʻoku meʻa mai mei tuʻapuleʻanga. Mālō Katalina, ko e tuʻu ʻi he taimi ni ʻoku toe pē ʻuta e hāʻele, ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku kei kūnima pē, ʻoku kei fai pē ʻa e lotu pea mo e hūfekina ʻi he loto ʻo e taʻahine ko Palōnesi Tuputupukipulotu. Koeʻuhi ko e fakaʻosiʻosi e hala fononga e moʻui kuo ne ʻomi. Mo e fononga ʻoku fai ʻi he feangiʻaki ʻo e matangi, pea mo e tūkunga ʻo hono ʻea ʻaho ni, neongo ʻoku kei ongona mei he tuʻa liku ʻa e pupuha puhi, ka ʻoku hā e huelo e laʻā. ʻAho eni ʻoku tokamālie, neongo ʻoku kei angiangi ʻa hono matangi. Ko e lotu ia ʻoku ne ʻomi ʻa e nonga, ʻoku ne ʻomi ʻa e fiemālie ʻi he taimi ʻo e māvae, pea mo e taimi ʻo e fakahekeheka. Ko e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, pea ko ia pē te ne fakahoko e malanga ʻo e ouau. Hili ʻa e ouau ʻi he falelotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻe hoko atu ki he fakahāʻele ʻo e meʻa fakaʻeiki ki Kolomanatau, pea ʻoku ʻi ai pē pea mo hono ouau ʻe fakakakato ki ai. Pea ʻe kei fakahoko fatongia ai pē ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga ʻi he live stream, pea mo hono talitali siʻotau kāinga Tonga ʻi he ngaluope, kae ʻumaʻā ʻi he tapa kehekehe ʻo Tonga ni. ʻAho ni mo e lau mōmeniti kei fakahā ʻi he tuʻunga ʻo e ʻaho ʻa e nāunauʻia. Tūʻuta e hāʻele ʻa ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga, ʻa ʻEne ʻAfio ʻa e Tama ko Tupou Ono, ki he falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, pea mo e ʻamanaki ke fakahoko e ouau malanga ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo Pilinisi, ʻo Palōnesi tuputupu ʻo Pulotu Vaea ʻo Homa. Kole atu ke mou kātaki ʻo meʻa hifo. ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e moʻui mo e toetuʻu. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui. Pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata ki ai ʻaloʻofa. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau ʻalu mo kitautolu ha momoi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālō ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻĒmeni. 519 himi. 519 himi, fakamolemole mou meʻa ke tau hiva. ʻA hoto naʻa pā lilo ē, ʻe te manatu atu, ʻa e fiefia kuo mole, ʻa e taha kuo ʻalu. Mole ʻa e nonga ne u ongoʻi, ʻeku kamata tui, ʻa e fai manako ʻa e feohi, mahino ʻa e moʻui. Veesi 4. Ka kuo motu ʻa e kaumeʻa, puli ʻa e ʻofaʻanga, kai hoto loto he tautea, ʻo ʻikai siʻi ke naʻa. Veesi 7. Ta toe takaua pē, fai ʻa e feʻofaʻaki, kau molomolo muivaʻe, ʻo mo koe ki langi. Ke tau lotu. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, mau punou atu ki he ʻAfiona. ʻA hoʻo ʻAfio, ko e Hau taʻeliua, ʻa e ʻAfiona ko e ʻĀlifa mo e ʻOmeka, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Mau fakafetaʻi atu ʻemau ʻinasi ʻi hoʻo pule māʻoniʻoni kuo fai. Ko e ʻEiki koe ʻo natula, Pea ko Sātai ai pē ko e feʻunga mo Aoniu. Mau fakafetaʻi atu. Mālō hoʻo fakalaolao ʻa natula ʻaho ko eni. Pea ke hanga fakafaingofuaʻi ʻa e ngaahi meʻa hono kotoa pē. Faingamālie ai. La ko e fie lelei homau hau. Ke ne hāʻele ʻa e funga mohu ʻe fā he pongipongi ni. Koeʻuhi pē ko e meʻa fakaʻeiki ko eni ʻo Haʻa Havea Lahi. ʻE ʻOtua, fakafetaʻi. Fai ʻa hoʻo pule, mau lava pē ʻo laveʻi. Tuʻu maʻananga ai pē ʻa e lahi hoʻo poto mo e māfimafi. Kae meʻa tēpū, ko e hilifaki ai ʻi ʻolunga ʻa e ʻaloʻofa ʻa hoʻo ʻAfio. Malava ai ke na pangapangamālie e ngaahi meʻa hono kotoa pē ʻi ho māmani, ʻi Tonga he pongipongi ni. Mau fakafetaʻi atu ʻi he ʻAfiona. Mālō hoʻo fakalelei e Taʻahine Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Siʻene toutou ʻahia mo e fie kau mai ki he fakafāmili ʻa e Taʻahine Kuini mo e kāinga ʻo Kaukauloka. Kau mai e kāinga Maʻafu Tukuʻiau Lahi. Pea ko e tāpuaki lahi mau ʻinasi ai he feohiʻanga ni. Ko ʻemau kau fakataha mo e Fale ʻo Tupou. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Mālō ko hoʻo fakalaumālie lelei ʻa Pilinisi Kalaniuvalu, Pilinisi ʻAta. Fakafetaʻi, tauhi ʻofa ʻa e ʻAfiona. Meʻa heni ʻa e houʻeiki ʻo e fonua. Ko e koloa, ka ko ha koloa ʻa ʻemau kau fakataha. Houʻeiki mo kimautolu meʻavale. Meʻa heni ʻa e ʻulu tolu, Lord Nuku, Lord Tuʻivakanō, houʻeiki ʻo e fonua ni. ʻOtua, ʻikai ke mau lava ke lau hingoa, kae fakafetaʻi e fakafaingamālie ʻe hoʻo ʻAfio ʻa e meʻa kotoa pē ke mau lava fakataha he ʻaho ko eni kuo tafitonga ai e langi he pule māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Fai ai ʻa ʻemau fakahekeheka e folau ʻa e taʻahine ko Palōnesi Tuputupu ʻo Pulotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau lotu atu mo e fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio. Mālō hoʻo hanga ʻo fakalaumālie lelei ʻa e taʻahine fahu ʻo e pongipongi ni. ʻOku ʻikai ko ha fokotuʻutuʻu ia ʻa e tangata. Ko e fokotuʻutuʻu pē naʻe fai mei langi na. Pea ʻoku mau fakafetaʻi e fakafaingamālie. Mau fakamālō ki he ʻAfiona, mālō fakalaumālie lelei. ʻa e houʻeiki mei Fisi, kae ʻumaʻā e kāinga muli kotoa pē ʻoku fiekāinga ki he Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e houʻeiki. Nau meʻa heni ke mau kau fakataha ʻi he fakamāvae mo e fakalāngilangiʻi ʻo e ʻAfiona. Mau fakamālō atu, mālō hoʻo kau he ʻEiki Palesiteni, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, kae ʻumaʻā siʻi ongo tangataʻeiki faifekau, ongo Palesiteni mālōlō. Fiefia lahi homau loto he meʻa heni ʻa e ʻEiki Katinali, kae ʻumaʻā e kau taki lotu kotoa pē, ʻEiki, ʻoku mau kau fakataha. Mau fakafetaʻi lahi atu he meʻa, lava meʻa mai ʻa e ʻEiki Palēmia, taki homau puleʻanga ni, houʻeiki minisitā e Kapineti, ʻEiki Sea e Fale Alea, ʻe ʻOtua ē ʻa Feitaulalo, fai mai hano tāpuaki ʻa e loto mo e ʻofa, ʻofa ʻoku lava ai ke meʻa heni ʻa houʻeiki. Mau kau fakataha he pongipongi ko eni ʻi he fakahekeheka mo e fakamāvae mo siʻi Palōnesi Tuputupu ʻo Pulotu Maʻafu Vaea. ʻE ʻOtua ē, ʻoku mau fakamālō lahi. Mālō hoʻo fai tāpuaki siʻono kāinga lotu mei he falelotu Senituli. Nau meʻa mai pē, lava mai e faifekau mo e kāinga hono kātoa. Fai ʻa e fakafāmili, fai e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi lahi ki hoʻo ʻAfio. ʻOtua Māfimafi, tuku ke haʻu atu muʻa ki he feituʻu na, ki loto tatau na, ʻa e fiefia lahi ʻo e lēsoni naʻa mau ako he lolotonga ʻemau feʻao he māmani mo hoʻo kaunanga ni. Siʻene fai fatongia talu mei he Tupou hono tolu ʻi he fale ʻo Tupou, tuku fakaholo mai ʻo aʻu mai pē ki he ʻaho ni. Ki he Tupou hono ono, ko e koloa lahi, he ko e taʻu lahi naʻa ke fakakoloa ʻaki. Pea tokoni lahi ngaahi meʻa hono kātoa, ʻa ia te mau ofo ai. Ko e houʻeiki ʻo e fonua, nau potoʻi fai ʻa e fatongia mo tauhi mai ʻa e langilangi homau hau ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻE ʻOtua, ʻoku ʻikai ngalo heʻemau lotu kole ke ke fai tāpuekina atu ʻa e Fuifuilupe, tama ko Pilinisi Tupoutoʻa, kae ʻumaʻā foki ʻa Princess Sinaitakala mo hona fale. Fai tāpuekina, ʻe ʻOtua, siʻi Princess Lātūfuipeka. ʻAloʻofa atu ʻa Toamuʻa kae ʻumaʻā Laifone, siʻi ngaahi fanga mokopuna ʻo Palōnesi Tuputupu. Fai tāpuekina kinautolu he ʻaho faingataʻa ni. Pea tuku ke nau maʻu mo ʻinasi ʻi he kelesi ko ia ʻoku taʻetaʻe ʻa he tangata. Mau maʻu ai ha nonga mo e fiemālie, kae ʻumaʻā foki ʻOtua, siʻi ʻEiki Nōpele, ʻa e ʻulu ʻo Haʻa Havea. Tāpuaki atu e ʻAfiona siʻi Maʻafu, kae ʻumaʻā ʻa e houʻeiki kotoa pē, felāveʻi mo siʻi fakaʻeiki ʻo e pongipongi ni. Feilalo fakatuʻi mai homau ngataʻanga, ka ke fakaaʻu atu ʻa e kelesi mo e ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio, ke nau ʻinasi ai he ngaahi feituʻu kotoa pē. Nōpele Luani, ʻe ʻOtua, ʻoku mau fakamālō lahi he koloa naʻa mau ako lolotonga ʻemau fakafāmili mo siʻi tuputupu. Mau toutou lava mai pē ʻo vakai ʻi hono ʻīmisi ʻi ho fale lotu, ʻi ho fale tapu. Pea ʻoku ke ʻafioʻi ʻe ʻOtua, foʻou, foʻou ki he tokolahi ʻo kimautolu ni. Kae tautefito he kau toki tupu, tapu mo hoʻo ʻAfio. Ko e ʻīmisi foʻou. ʻOku ʻikai ko e tuputupu ia naʻa mau feohi he ʻapi ko Kaitangiaʻofa. ʻOku ʻikai ko e tuputupu ia naʻe fakatōtōlaʻa ai he ʻapi ko Talikihaʻapai. Ko e ʻīmisi ko eni ʻoku ne ako ai kia kimautolu ʻa e meʻa ʻoku mau ako ʻi hoʻo folofola. ʻOku ʻi ai ha moʻui ʻe taha ʻoku kehe mo e moʻui mau anga ki ai he māmani. Pea ʻoku mau fakafetaʻi lahi, mau lava pē ʻo sioloto ki ai, kuo ʻai he kaunanga ni ʻa e ʻīmisi foʻou, ʻa e ʻīmisi ʻo e toetuʻu, ʻoku foʻou ia ki he kau angahala ko kimautolu, ke mātaʻi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻAfiona. Kuo ʻosi atu ʻa e sino ʻauha, ka ne ʻai ʻa e sino taʻefaʻaʻauha. Pea kuo ne ʻai ʻa e sino langilangiʻia. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua, ʻofa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻAfiona. Fakafou mai ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Moʻui ai ʻa e kaunanga ni. ʻOku ʻi ai siʻi faʻefita ni. Koloaʻia ai ʻa e foʻi vasi koula ni he ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi lahi. Mālō ʻa e tāpuaki. ʻInasi ai ʻa Tonga. Hangē ko e faʻahoa lotu kuo fai talu mei he Tupou hono Tolu, fai fononga mai. Tautefito ʻene tuʻu tafaʻaki ʻa Paloni Vaea, taimi naʻa ne tataki ai ʻa e puleʻanga. Mau fakafetaʻi. Kuo mole ʻa e koloa ko eni mei homau lotolotonga. Kae fakafetaʻi homau laumālie. Koloaʻia ai ʻa loto ʻitāniti he ʻaho ko eni. Afeitaulalo ke fai tāpuekina mai Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, mo e folofola fakahekeheka ʻo siʻo Sevāniti ni. Mau kole ki he ʻAfiona ke fakapulupulu ʻaki ho Laumālie Māʻoniʻoni. Pea tuku ke ongo mai ʻa hoʻo folofola fakanonga mo fakafiemālie. ʻInasi ai ʻa ʻEna ʻAfifio. ʻInasi ai houʻeiki ʻo e fonua. Pea mau lave ʻinasi kotoa kotoa pē mei hoʻo folofola moʻui. ʻE Tamai Māfimafi, ko eni ʻa e lotu mo e kū ʻoku mau hapai atu ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 90 mālie ʻo e ngaahi Saame, ko e Saame ʻa Mōsese, ko e tangata ʻo e ʻOtua. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻa ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi ʻi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi lanu mata mo televave, efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻu tafuhua ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. He ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa, he ko e lahi ho tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu, ʻEiki, kofutu, ʻo lolou telia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki hoʻo ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona. ʻA e ngaahi taʻu kuo mau feangainga ai mo e kovi, ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, ka ki heʻenau fānau ho langilangi. ʻIo, ke ʻiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Ko e akonaki ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki he kāingalotu ʻo Kolinitō, ko hono ʻuluaki, 15 ʻo e vahe. ʻUluaki Kolinitō 15, ʻoku pehē ʻa hono hiki tohi. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻi ha tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻi ha tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi. Hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui ʻa Mate, he ʻoku lau, naʻa ne tuku ki he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻAisiana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai. Ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai pe ʻakau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu. Pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha e teunga ʻo e laʻā, pea taha e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui, naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē ko ʻetau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa ʻe fū, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā ʻe hokosi ʻe ʻauha ʻa taʻefakaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi momeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻo e talupite, ʻio, ʻe ifi ʻa e talupite pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefakaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻa e meʻa ʻauha ni ʻa e meʻa taʻefakaʻauha, pea ke ʻai ʻa e meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ka ʻai leva ʻa e meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefakaʻauha, mo ʻai ʻa e meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ʻa hoʻo ikuna na? ʻE mate, ko fē ʻa hoʻo huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻene tuku mai ke tau ikuna hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengaue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻOku ou fakatapu mo e potu toputapu ni ʻoku fai ai e fakafeangai ʻa e kakai ki honau ʻOtua. ʻOku ou fakatapu atu ki he Tuʻi ʻo Tonga, Tama ko Tupou Ono, kae pehē ki he Fale ʻo Haʻa Moheofo. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi talamalu kakato ʻo e fonua kae ʻumaʻā e lotu, kae ʻatā mo e finemotuʻa ko eni ke u fakahoko atu ʻa e piokālafi kaunanga ʻoku tau fakataha mai ai ʻi he houa ko eni. Ko Tuputupu ʻo Pulotu, ko e ʻofefine ʻo Siosaia Lausiʻimaʻafu ʻo Vainī mo Tokomololo, pea mo ʻAnau Kehesina Mafileʻo ʻo Kolomotuʻa, pea mo Neiafu mo Vaimalō. Naʻe fanauʻi ia he ʻaho 14 ʻo ʻOkatopa, 1930 ʻi Vaiola. Pea ko e fika ua ia ʻi he fānau ʻe toko nima, ʻa ia ko e lahi ko Tēvita ʻUnga, Naʻe Maʻafu Tukuiʻaulahi, Tuputupu ʻo Pulotu Vaea, ʻAlipate Halakilangi Lausiʻi, Siotame Hopoate Fuaʻatonga Maʻafu, pea mo Fusipala Tonga. Ko e fakamuimui eni e fānau ke mālōlō ʻi he taʻu fakafolofola kuo ne aʻusia hono 90 taʻu mo e māhina ʻe valu. Naʻa nau nofo pē ʻi Vainī, ʻo ako ai ʻa Tuputupu pea hū ki Piula. Naʻe tokolahi ʻa e fānau he taimi ko ia, naʻa nau ako ʻo totongi pē he lisi ʻa e ʻEiki Nōpele, ʻo hangē ko Maʻafu. Naʻe mālōlō ʻa Siosaia Lausiʻi ʻo kei iiki e fānau. Pea nau hiki mai ki Nukuʻalofa ʻi he fekau ʻa e tama ko Tungimailefihi, ʻo nau nofo pē ʻi Mapuʻafu Hiva. Naʻe ʻave ʻe he mehekitanga ʻo Tuputupu ko Meleami Nakao ʻo tauhi ʻa Tuputupu ʻi hanau ʻapi, naʻe tuʻu he Hala Tāufaʻāhau. Ko e ʻaho ni ʻoku tuʻu ai ʻa e Christ Embassy Tonga. Ko Meleane, naʻe ʻi ai ʻene tamasiʻi tangata ko Sione Talo Lakepa mo Paula Tupou. Ko e foha ʻo Fulivai Sio, naʻe iiki ʻi Nesiasi. Pea ko hono tofiʻa ko Hunga, Fangalepa, mo Lotoʻouiha ʻo Vavaʻu. Naʻe māhina ʻe tolu pē e kiʻi tamasiʻi ʻa Meleane pea mālōlō ʻa Paula Tupou ia, pea foki ia ki Tongatapu mo ʻene tama. Naʻe toe mali ʻa Meleane mo Juhei Nakao, ʻo ʻi ai ʻa e ongo tamaiki tangata ʻe toko ua, ko ʻIsamu mo Tutomu. Pea ʻoatu ʻo tuputupu ko e fakalahi e fāmili ʻo Nakao. Ko e mokopuna eni ʻo Meleane mo Nakao, ʻoku fakalāngilangiʻia Tuputupu he ʻaho ni. Naʻe folau ʻa Tuputupu ki ʻOkalani, Nuʻusila, ʻo ako pea naʻe nofo ʻi he faifekau ko Reverend Odell pea mo hono hoa. Ko e faifekau ʻo e Siasi Metotisi, naʻe nofo ʻi Mount Albert, ko e tangataʻeiki naʻe sea he vahefonua. Pea fetokoniʻaki mo Reverend Scriven, ko e Sekelitali Seniale ki he Vaʻa Ngāue Fakamisinale ki Tuʻapuleʻanga. Naʻe fakataukei ki he moʻui ʻi he fonua ʻe he ongo mātuʻa ni ʻa Tuputupu, pea toki hū leva ʻo ako he Diocese School for Girls ʻi Epsom ʻi Nuʻusila, ʻa e Siasi Fakaʻingilani. Naʻe faʻa tutuku mai pē mei he ako ʻo nofo mo Lusitania Naufahu, ko e mokopuna ʻa Penisimani Katavake, tehina ʻo Tapueluelu. Naʻe foki mai mei he ako ʻo nofo pē mo e fāmili Nakao. Naʻe mali mo Vaea ʻAlipate Halakilangi Tauʻalupeoko he ʻaho 27 ʻo Tīsema 1952, ʻo ʻi ai ʻena fānau ʻe toko valu, ko Nanasipauʻu, Luseane Fakaolaifanga Luani, ʻAlipate Tuʻivanuavou ʻoku Vaea he ʻaho ni, ʻAmelia Luoluafetuʻu, Viliami Moimoi Kimofā Kaifahina kuo mālōlō, ʻEtuate Vilai Palalaika kuo mālōlō, Cassandra Tukuiaʻapu Lea, pea mo Heimana Hulitā Tuʻifua Heuifanga Maumau Taimi Vaea, Maʻafu Moimoi Keisa, ko e siʻisiʻi taha ia he fānau. Naʻe kau ʻa Tuputupu he langa fonua ʻa fafine Tonga, pea naʻe Pan Pacific ʻo nau talitali ʻa e fakataha ʻo e 1964, ʻa ia naʻe tataki ʻe he Taʻahine Kuini ʻo e Kuonga hono tolu, ʻEne ʻAfio Kuini Sālote. Naʻa ne taki e kauhala fika ʻuluaki ko Kolofoʻou ʻi he ngāue ʻa e kolo, pea mo e ngaahi fatongia naʻe vahevahe fakakauhala. ʻI he 1969, naʻe folau ai ʻa Tuputupu mo e fāmili ki Pilitānia ʻi he fokotuʻu ʻo Vaea ko e Talafekau Lahi ʻi Lonitoni. ʻI he 1970, naʻe fakanofo ai ʻa Vaea ki he tuʻunga ko e Pāloni, pea ʻinasi ai ʻa Tuputupu ʻi he langilangi ʻo e tuʻunga ko e Pālonesi. Naʻe kau foki he poate ʻaʻahi ki Vaiola he taimi naʻe ʻi he lakanga Palēmia ai ʻa Vaea. Naʻe fili ia ko e fakafofonga konifelenisi ʻi he Siasi, pea naʻe mēmipa ʻi he kōmiti konifelenisi. Naʻe lotu pē ʻi he falelotu Senituli, pea neongo ʻene hiki ki Houmaha, ka naʻe kei lau pē ʻe Tuputupu ʻa e falelotu Senituli ko hono siasi ia. Ko hono tuʻunga fakalotu ko e fefine akonaki. Naʻa ne fiefia ʻi he lava kakato ʻa e ngāue ʻa e kāinga ʻo Maʻafu ki he huelo ʻo Hangai Tokomololo, ko e malaʻe ʻoku tatoka ai e taʻahine ko Hoa mo Faleono, pea ʻi ai foki mo Pilinisesi Lavinia Mataotāne Maʻafu. Naʻe tala mai ʻe heʻemau faʻē ke ʻoua naʻa mau maaʻi e masiva, he naʻe tupu masiva. Pea ko e kau masiva ʻoku ʻofaʻi ʻe Sīsū. Ko e mālōlō eni ʻa Tuputupu ʻo Pulotu Vaea, ʻoku ʻi ai hono fanga makapuna, ʻuluaki ʻe toko 15, mo e makapuna ua ʻe toko 11. Pea kei nofo pē ʻi he ʻapi ko Tali ki Haʻapai, talu ʻene hiki mai mo Paloni Vaea mei Kaitangi ʻi he fakaʻosinga ʻo e 2008. Naʻe tatau mai ʻi he efiafi Tuʻapulelulu, ʻaho 29 ʻo Siulai, 2021. Ko e ngata ia e fakahohaʻa ʻi he fakaʻapaʻapa moʻoni. Tuʻa ʻofa atu. Faingamālie ko eni ke foaki ai ʻa e Tohi Tapu mo e tohi himi mei he Alfred Malakai Mone Foundation ke lau Tohi Tapu ʻaki ange ki he fāmili. ʻA ia ʻoku fakahoko maʻu pē mei he Palesiteni Mālōlō ʻo e Siasi ʻi he ngaahi fakatahaʻanga, ko e koloa mahuʻinga ko e himi mo e Tohi Tapu ʻi ha feituʻu pē ʻi Tonga ni mo muli ʻoku ʻi ai ʻa e Palesiteni Mālōlō. Konga mahuʻinga ia ʻa e koloa mahuʻinga ko eni ʻoku foaki. Talitali ʻa e koloa ni. Ko hono 592 e himi, ʻo kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. He lau moʻunga mo e teleʻa, he lau fonua Mahutafea, vaitafe mo e fauniteni, fungani pē ʻa Kāleli. ʻE Kāleli, siʻi Kāleli, ne lata ai ʻa e ʻEiki. Te u fiu ʻafē ʻa e talanoa ho ngaahi fakaʻofoʻofa. Moʻunga fakaʻofoʻofa, Heamoni, Tepoa, Kilipoa, kae ʻumaʻā pē ʻa e lau ua, fai ai e malanga he moʻunga. Siʻoto ʻofa, Kolesini, Taipilio mo Neini, he ngāue hoku fatu eni, he lau hingoa ʻo Nāsaleti. Siosefa Sīsū Katakatakaua, ko ia ai pē ha fonua. Pe kovi ia, pe lelei, ʻe hoko ko ha Kāleli. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, kae ʻumaʻā e fale tapu ni. Tapu ki he Pekia, Palōnesi Tuputupu ʻo Pulotu, Maʻafu Vaea. Tapu ki he Tuʻi Haʻa Moʻunga, Tupou Ono. Tapu ki he Pilinisi Hoko, Tupoutoʻa ʻUlukālala mo Haʻa Maʻafu. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilotuita, mo e tamaiki Pilinisi, Pilinisi Tuʻi Pule Hake, kae ʻumaʻā Pilinisi Kanivalu Fotofili, e Fale ʻo Tupou mo Haʻa Moheofo. Tapu ki he ngaahi haʻa kotoa pē ʻo e ongo kauhala, mo e fakaʻapaʻapa makehe ki he kau Falefā, ʻUlutolu mo Siulangapō, kae ʻumaʻā Haʻa Falefisi. Tapu ki Haʻa Ngata mo Haʻa Havea mo Haʻa Vaea. Tapu ki he Fuakava ʻo e Hau, kae ʻumaʻā e houʻeiki kotoa ʻo e fonua. Tapu ki he ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e kau Minisitā, e Kapineti, Sea ʻo e Fale Alea, kae ʻumaʻā e kau Fakafofonga Fale Alea, ʻEiki Kōvana ʻo Vavaʻu, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga e ngaahi puleʻanga muli. Tapu ki he Tākapu, kae ʻumaʻā e Haʻa Tufunga, Kula ʻi Funga mo e Fā, ʻApi Hala kae ʻumaʻā Pāutu Vavaʻu, Kauʻatoa mo e Fale Matāpule. Tulou ki he ʻEsotao Fāhau mo e Vai ko Felefonu, kae ʻumaʻā e ʻapi ko Sailoame mo e Lolo Halaevalu, Fale Tuʻuloto mo e Sia ko Veiongo, ʻapi ko Ongokie. Tulou ki Kaitangāʻofa kae ʻumaʻā Tali ki Haʻapai, pehē ki Kolomanatau. Tapu ki he kau tauhi lotu, ʻEiki Kātinali kae ʻumaʻā e kau palesiteni e ngaahi siasi, pehē ki he ongo tangataʻeiki palesiteni mālōlō, Sekelitali Lahi kae ʻumaʻā e kau tauhi lotu. Tapu atu ki he Fahu kae ʻumaʻā e ʻUlumotuʻa. Pea tapu kia Lord Vaea kae ʻumaʻā Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e ongo kāinga, ʻa e Pupuapuhi Haumani, kae ʻumaʻā e Kalofiama ʻEpuefu. Pea tala mo kāpui, kae fai ʻa e fatongia ni. Kimuʻa ia kuo u fakahoko atu e pōpoaki fiekaungāmamahi ko eni, Taʻahine Nanasipauʻu kae ʻumaʻā Lord Vaea, Lusiane kae ʻumaʻā e fānau mo e fakamakapuna. Pehē ki he Pilinisi Hoko, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi mo e fakamakapuna ʻi ʻOtu Mulina. Tauange ke vave mai ʻa e ʻaloʻofa mo e meesi fakanonga ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu kātoa. Koeʻuhi ko e māvae mo siʻi faʻē lelei mo tōnunga ko eni. Kae ʻofa lahi kia Maʻafu Tukiaulahi, kae ʻumaʻā e kāinga kotoa pē. Ko e veesi ke fai ai e malanga ʻo e pongipongi ni, ko e palōfisai naʻe fai ʻe he palōfita ko Hōsea, kau kia Sihova. Te u hangē ko e hahau ki ʻIsileli, pea te ne fisi hangē ko e lile, te ne faiaka hangē ko Lepanoni. ʻE mafola hono ngaahi pikilau, pea ko hono langilangi ʻe hangē ko e ʻōlive, pea taufa hono ngangatu hangē ko Lepanoni. Hōsea vahe 14. For non-Tongan speakers, our eulogy and reflection on the life of the late Baroness Tuputupu Vea is taken from the prophet Hosea, chapter 14, verses 5 and 6. I will be like dew to Israel. She shall blossom like the lily. She shall strike roots like the forest of Lebanon. Her shoots shall spread out. Her beauty shall be like the olive tree, and her fragrance like that of Lebanon. The beauty and glory, the power and strength of faith and trust of Israel will be restored, because God is like the morning dew to them and every day. Likewise, God has blessed Baroness Tuputupu Vea with the same honor. So today we offer our farewell to a person of glory and honor bestowed upon her by God. Kuo tō e hahau ʻi he funga mohu ʻe fā, pea mohu tāpuekina ai ʻa Palōnesi Tuputupu Vaea. Ko e palōfisai talaʻofa ki ʻIsileli. Te u hangē ko e hahau kiate kinautolu ʻi haʻamou tafoki mai kiate au. Pea te mou toki fisi ʻo hangē ko e lile, pea faiaka hangē ko e ngaahi ʻakau ʻo Lepanoni. Ko hoʻomou ngaahi huli pe pikilau ʻe mafola, pea ko ho langilangi ʻe hangē ko e ʻōlive, pea ʻe taufa hoʻomou ngangatu ʻo hangē ko Lepanoni. Ko e ngaahi meʻa kātoa ko ia ʻe lava, lava noa, he ko Sihova ko e hahau ki ʻIsileli. Ko ʻIsileli, ko e ngoue naʻe tauhi, ʻoku aka lelei, ʻoku huli moʻui, pea ko hono langilangi ʻe taufa hono ngangatu mo fakahōifua. ʻOku mou meaʻi ʻoku tupu e hahau mei he ʻalu hake ʻa e ʻea māfana, ʻoku tānaki he funga ʻo e fonua lolotonga e māfana ʻo e ʻaho mo e laʻā, ʻo fetaulaki pea mo e ʻea mokomoko ʻo e vavā ʻoku ʻalu hifo ʻi he pō. Pea ko e fetaulaki ko ia ʻoku liliu ai ʻa e ongo meʻa ko ia ʻe ua, pea tō ko e hahau ki he funga ʻo e fonua. He ko e talanoa ʻo e hahau mālie ange. He ko e hahau ko e meʻa ʻoku hoko ʻo ka ʻalomālie. Ka tafitonga e ʻaho pea langi maʻa, pea fetuʻua mo malū ʻa e pō, ko e ongo ʻelemēniti totonu ia ke tō ai e hahau ki he funga ʻo e fonua. Ka faifai ange ʻoku ʻikai ke tafitonga kae langi ʻaoʻaofia, pea havilivili, pea ʻoku tuifio ʻa e ngaahi ʻelemēniti ʻoku faʻu ʻaki ʻa e hahau. ʻOua pē kuo ʻalomālie, pea ka tō ha hahau, ʻoku tau ʻilo ʻe hokohoko atu ʻa e ʻalomālie. Ko e talanoa ki he taimi ʻo e ʻalomālie, ko Sihova ia. Taimi ʻo e tafitonga pea ʻe langi maʻa, pea ʻe malū, pea ʻe māfana, ko Sihova pē mo ia. ʻOku mahino ko e lahi ange ʻea māfana ʻi he fonua, pea lahi ange mo e ʻea mokomoko ʻi he vavā, ko e lahi ange e hahau ʻe ala tānaki mei ai. Taha e kau fakamaau ko Kitione. Mo talotalo ke kau mai ʻa Sihova mo hono toʻukupu māfimafi he tau ʻoku ou ʻamanaki ai. Kapau ʻoku fanongo ʻa Sihova te u ʻā hake ʻapongipongi. Ko e fulufuluʻi sipi ko eni te u tuku ʻi tuʻa, ʻe ʻi te ne tānaki ha hahau. Kei poʻuli ʻaho ʻoku ou ʻā ʻa Kitione ʻo vakai ki he fulufuluʻi sipi. Kuo ngaunu ʻi he hahau, ka ʻoku pakupaku pē toenga ʻo e fonua. Naʻa ne toʻo mai ʻa e fulufuluʻi sipi ʻo ne tatau ʻaki hono nima. Pea ʻoku pehē ʻe he tohi Fakamaau vahe 6, naʻe fonu ha tisi vai mei he hahau naʻe tānaki mei ai. Ko e hahau ko e fakaʻilonga ʻo e kau mo Sihova. Ko e fakaʻilonga ʻo e meʻaʻofa mo e tāpuaki meia Sihova. Talanoa e tohi Saame ki he hahau ʻo Heamone. ʻOku tafe hifo ʻo ne kamata ʻa e vaitafe ʻo Taikilisi pea mo ʻEufaletesi ʻo aʻu ki Soatani. Ka ne ʻikai e ongo vaitafe ko ia, heʻikai langa Pāpilone, pea heʻikai langa ʻAsilia. Ka taau ko e vaitafe naʻe fakatupu mei he hahau ʻo Heamoni, ʻoku kei moʻui ʻa e ongo vaitafe, pea kei langa ʻa Pāpilone mo ʻAsilia mo e ngaahi kaungāʻapi mei he hahau ʻo Heamoni. Ko e lotu ia ʻa e punake, naʻa mo e ngaahi funga maka ʻe moʻui ʻo ka tō ki ai e hahau ʻa Sihova. Tō hifo hangē ha hahau ki homau ʻatamai, ngaohi ke kelekele taau ʻa e funga maka ni. Ko e hahau ngali ko e meʻa vaivai, ka ʻoku fonu he ivi mālohi. Te ne ala fakatupu ʻo ka tātānaki ha oasis he toafa, pea ko e taimi ʻoku toe mālohi ange ai, ʻa e taimi ʻoku hauhau fano ai ʻa e ʻea, ʻoku hū mai pē hahau ki fale ʻi he sioʻata mo e matapā. Fakamatala e tohi Palōveape, ko e mamahi ʻoku hangē ha ngungulu ha laione, ka ko ʻene hangai ʻofa mai ʻoku hangē ko e tō ʻa e hahau ki he louʻakau. Palōveape vahe 19. Mei he ngaahi folofola ko eni hangē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe taʻemalava ʻe he hahau ke fai. Pea ko e ʻīmisi fakahoa lelei naʻe fai ʻe Hōsea kia Sihova. ʻE fakamāʻopoʻopo kotoa e ngaahi talanoa kia Palōnesi Tuputupu Vaea, pea ʻikai ke tau ofo, ko e taʻahine naʻe tō ki ai ʻa e hahau ʻa Sihova. Pea naʻe fisi ʻo hangē ko e lile. Ko e lile ko e taipe ʻo e maʻa mo e hinehina, fakaʻofoʻofa mo e kinokinoifie. Pea ʻoku ʻiate ia he lile hono kolōlia mo hono lāngilangi totonu pē ʻoʻona. ʻIkai ko ia pē, ko Palōnesi Tuputupu Vaea, naʻe hangē ha fisi ʻo e lile. Ko e fefine fakaʻofoʻofa, hoihoifua, ko e fofonga fiefia maʻu pē mo malimali. Fofonga ʻo e loto nonga mo e fiemālie. Fofonga ʻo e laumālie māfana mo e houngaʻia mo e moʻui ʻoku kelesiʻia. Ko e fisi ia ʻo e lile, ʻoku fisi ki tuʻa ai e ngaahi lelei, ʻo hangē kuo tō ki ai ʻa e hahau ʻo Sihova. Ko e talanoa taha pē ia ʻa e Tonga ʻi he ngaahi ʻaho siʻi, ʻi heʻenau fanongo kuo hiki atu ʻa e fefine ni mei he moʻui ni. Fakafetaʻi ʻoku talanoa lelei ʻa Tonga. ʻOku ʻi ai ha faʻē te ne fakatupu haʻatau talanoa fiefia mo haʻatau talanoa lelei. Ko Palōnesi Tuputupu Vaea ia. ʻOku ne liliu e talanoa ʻa e fonua, mei he talanoa mei he ngaahi faingataʻa, mo e ngaahi houtamaki, ke tau talanoa fiefia. Pea ʻoku kau ai ʻa e ʻaho ni. Naʻe mahino pē mei heʻene moʻui, ko e hahau fakaʻotua, naʻa ne tupu hake ai. Ko e meʻa naʻe hā ki tuʻa ko e nāunau ia ʻo ʻene moʻui ʻi loto. Ko e taʻahine ʻeiki lahi, he ko e malamalaʻeiki ʻo Haʻa Havea Lahi. Ka naʻe anga fakatuʻa pē, ʻo tau mo e anga fakaʻotua ʻo ha ʻofefine lelei mo tōnunga. Fakamoʻoni pē ki ai e kāinga ni. Naʻa ku fanongo talanoa ki heʻenau talaloto fekauʻaki pea mo e Palōnesi Tuputupu. Naʻe fotungofua ki he nofo ʻa kāinga. Naʻe fakaʻapaʻapaʻia pē ia ʻi heʻene tōʻonga. He naʻe anga molumalu pea fakaʻeiʻeiki, pea felau hono ʻofeina ia ʻe hono kakai. Naʻa ne lea, ko e lea ʻofa. Ko hono leʻo, naʻe matala ai ʻa e lile, ko e tāpuaki fakaʻotua ʻo e feʻofoʻofani. Naʻe fisi ʻo hake ha lile ʻene tōʻonga, ʻo tatau pē ki he folofola. Ko ia ʻoku ne hākeakiʻi ʻa e fakavaivaiʻi, pea ko ia ʻoku angavaivai mo angalelei mo fakaakeakimui ʻe hākeakiʻi ia. Ko e ʻaho ni, kuo fai mei ʻitāniti ho hākeakiʻi, pea ʻoku fiefia ai ʻa e fāmili pea mo e fonua. ʻOku fakafolafola pē ngū, talanoa e Saame ki he 70 taʻu, pea ka lahi ai, ʻe aʻu 80. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha talanoa ia ʻe folofola ki he 90. Ka ʻoku tau tui ko e anga pē ia ʻo ha taha ʻoku tō ki ai e hahau ʻo Sihova, ʻe ʻosi ʻa e ngū mo hono mālohi, kae kei moʻui atu pē ia. Pea fielau he ko hono aka hangē ko e folofola, ʻoku hangē ko e ngaahi sita ʻo Lepanoni. Naʻe ʻiloa ʻa Lepanoni ki hono ngaahi ʻakau tālaʻa, ki he mālohi mo e moʻui fuoloa. Naʻe sivi e ngaahi konga ʻo e vaotā sita ʻo Lepanoni, pea ʻoku ʻi ai ʻa e feituʻu ko hono ngaahi ʻakau ʻoku aʻu pē ia ʻo taʻu ʻe 1000. Pea ʻoku tohi he hisitōlia, ko e taha ʻo e ngaahi ʻakau ko ia, ko e taʻu ʻe 3300. ʻA e lava e ngaahi aka ʻo e ngaahi sita ko ia ke pukepuke ʻa e moʻui ʻa e fuʻu ʻakau. Pea kapau ʻoku mālohi mo tolonga e ʻakau ʻi heʻene taʻu 100 mo 200, fakaʻuta. ʻIo, ka tō e hahau ʻo Sihova, pea ʻoku mālohi e ngaahi aka, pea ʻoku tuku atu e ngaahi tafenga vai, pea ʻoku moʻui ʻo fuoloa ʻa e kakai ʻoku lave ki he hahau ʻo Sihova. Ko e taha e ngaahi tāpuaki ʻo e hahau ʻo Sihova, ko e mafola hono ngaahi huli mo hono ngaahi pikilau. Naʻe ʻikai puli ʻa Maʻafu Tukiaulahi ʻe ʻave hono ʻofefine ki Kaitangi. Ka ko e hā e ʻaho ni? Fakafetaʻi ko e hahau fano ʻo e ʻea, naʻe afe e hahau ʻa Sihova ʻi he hala tuʻi mo e ʻapi ko Kaitangi. Pea kuo tuʻu ai ʻa e loʻimata, kae hake ai e fiefia ki loto palasi. Ko e taʻahine ko Nanasipauʻu. Ko e hahau ai pē ʻo Sihova ʻoku fai meʻa lahi, ʻoku fai meʻa fakaofo, pea te ne tohi foʻou hotau hisitōlia ʻi he finangalo lelei ki ai ʻa Sihova. Ko e talaʻofa e mafola hono ngaahi pikilau. Kuo hiki ʻe Sihova e huli mo e pikilau ʻo Palōnesi Tuputupu Hūfanga-he-Fakatapu ki he taloni, ki he pilinisi hoko, ki he pilinisi mo e pilinisesi. ʻE Haʻa Maʻafu ai pē ʻa e tukufakaholo mo e fakamāpuna ʻa e ngaahi huli mo e lito ʻo e ʻaho ni ki he ngaahi toʻutangata. Kuo mafola e pikilau fakafolofola. Pea tala atu ʻe Fakalanga mei Talikihaʻapai ki he ngaahi haʻa kotoa pē ʻo Tonga ni ʻa e pulopula kuo fakaili ʻi he laumālie ʻo e fefine ko eni. Kae ʻumaʻā e hahau ʻo Sihova naʻe fakamohe ai ia. Ko e taha ʻo e ngaahi talaʻofa ko e lāngilangi ʻe hangē ko e ʻōlive, ko e ʻelitoʻi lolo fili ki he feilaulau fakahōifua kia Sihova, pea ʻe lau ʻi toʻutangata. ʻE hokohoko atu ʻa e ngaahi huli mo e ngaahi lito he moʻui, ko e lāngilangiʻiaʻanga ʻo Tonga pea mo Sihova. Ko e fakaʻosi, Ko ha lile ʻoku tuʻu he tafenga hahau ʻo Sihova, ʻoku taufa ngangatu hono ʻalaha, pea naʻa mo langi ʻe aʻu pē ki ai. ʻI ai pē ʻaho naʻe mahuʻinga ki Haʻahavea ke fanauʻi ha fānau ʻoku poto he tau ke nau toʻa. Naʻe lava pē mo ia. Ka ko e hahau ʻo Sihova naʻa ne liliu mei he tau mo e toʻa ki he ako mo e lotu, pea mo e fakaʻapaʻapa mo e tauhi fonua. ʻOku taufa ngangatu pea ʻalaha, ʻo ʻikai ngata ʻi Palasi, ka ʻi he fale ʻo e masiva mo e tukuhāusia. ʻOku ou tui ʻoku meaʻi ange, pea naʻe meaʻi ange ʻe he Palōnesi Tuputupu Vaea ʻa e hingoa ʻo e kau masiva mo honau ngaahi fāmili ʻi he hohoko ʻo e ngaahi haʻa lalahi ʻo e fonua ni. He naʻe ʻi hono laumālie ʻa e ʻofeina ʻo e faingataʻaʻia pea mo e tukuhāusia. Ko hai naʻa ne lau, ʻe ʻikai ha taufa ngangatu ʻo e ʻofa ki he masiva? Hala ia. Kuo fakamoʻoni mai ʻa e fale ko eni, ko e hahau ʻo Sihova ʻoku ne fakatupu pea te ne liliu ʻa e moʻui, ke ʻoua te tau lata pē ʻi he tuʻumālie mo e māʻolunga, ka tau afe ki he masiva, he ko ia ʻoku hōifua ki ai ʻa hotau ʻOtua. Taufa ngangatu. Ko e taufa ko e matangi. Ko e matangi ko e havili ʻoku puhi atu pea puhi mai. Ko e taufa ngangatu, ko e ngangatu ʻo e taufa ko ia, ʻa hono ʻalaha mo ʻene ngangatu ʻa e taufa. ʻOku ʻikai ʻalu ia, ka ʻoku tuʻu maʻu. ʻOku nofo ia. ʻOku pipiki ia he loto fale. ʻOku pipiki ia he meʻa ʻoku tau tui. ʻOku pipiki ia he meʻa ʻe tau moʻui. Pea ka lau leva kuo taufa ngangatu pea ʻalaha langi. Ko fē ngaahi loto fale naʻa ke meʻa ai, Palōnesi Tuputupu Vaea, ʻoku kei tautaufa pea Laumonū ʻa e ʻapi ko Ongokie, kae ʻumaʻā Sailoame, naʻa mo e kiʻi kāinga ʻi Vaimalo. Ko e loto fale ʻo Nakao naʻa ke tupu hake ai, ʻoku teʻeki mole ʻa e taufa ngangatu mei he ngaahi loto fale ko ia. Ko e ʻapi ʻo e kau faifekau Mount ʻAlepate naʻa ke afe ai ki Pilitānia, ki he ʻapi ʻo Greenbank, pea mo e ʻōfisi ʻo e Palēmia he taʻu ʻe hiva, mo e Minisitā ʻo e Kalauni he taʻu ʻe 18. Ko e kautaha langa fonua, pea mo e Pan Pacific, e ngaahi fakatahaʻanga ʻo e Siasi Houma pea mo Kolofoʻou, ʻoku kei taufa ʻalaha pea ngangatu ai ʻa e manongi hoʻo moʻui. Ko e fakafofonga fuoloa taha eni ʻo e Kōmiti Konifelenisi ʻa e Siasi. Ka ko e taufa ngangatu ʻi he ngaahi feituʻu mo e ngaahi fakatahaʻanga ʻa e Siasi naʻa ne meʻa ai, ʻoku kei fiefia mo lāngilangiʻia ʻa e lotu. Ko hono lakanga ko e akonaki, ʻo aʻu ki heʻene pekia ko eni. Ka ko e fefine maʻulotu. Fefine maʻulotu eni ʻo Saione. Lotu hengihengi, lotu efiafi. ʻOku manatu pē ʻa Saione naʻe ʻi ai e kau maʻulotu te nau meʻa lalo pē ki falelotu. Hili e lotu, te nau meʻa lalo pē ki ʻapi. Mahalo kei toe ʻa Tuna Aleamotuʻa he ʻaho ni, pea toko taha mo e toko ua. Meʻa lalo pē ki he lotu. Talanoa e kau faifekau pule ʻo Kolofoʻou, faʻa foki mai ʻa Palōnesi Tuputupu Vaea mei he lotu hengihengi, ʻoku ʻi ai ha veve he tomuʻa ʻo e faifekau. ʻOku ne pulou hifo ʻo toʻo, pea ʻalu mo ia ki hono ʻapi. Mālō Palōnesi. Anga ia ʻoku taufa, pea ʻoku ngangatu, pea ʻoku manongi he ʻaho ni ki he lotu. Teʻeki ai ha litikite ʻe tō ai, teʻeki ai ha fakaafe mo ha misinale ʻe kalo ai. Naʻa ne fua kotoa pē kavenga ʻo e kuata mo e vahe motuʻa, vahe fonua aʻu ki he konifelenisi. Ko ʻene tauhi lotu naʻe fai ki Saione pea fai ki Houma. ʻOku kei taufa ngangatu ho tōʻonga mo hoʻo lotu ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Pehē ange mai ʻoku tau ala fanongo. ʻI he feituʻu naʻe tūʻulutui hengi mo e ngaahi lotu efiafi. Ko e hā ha meʻa te tau fanongo ki ai, ʻe lotu ki ai ʻa Pānesi Tuputupu Paea? Pea fakafetaʻi, naʻa ne lotu moʻoni. Fakaʻosiʻosi ʻene moʻui ʻoku talanoa e kau faifekau naʻe ʻaʻahi mai ki Taliki Haʻapai. Hili ʻenau failotu, pea ko e taimi pē ʻoku tau maheni ai ke fai mai ʻa e fakamālō ki he faifekau kae ʻalu ā, ko e fakamālō ʻoku ne fai, ko ʻene lotu. Hili e fai ʻe he faifekau ʻene lotu, ʻe toe lotu pē, ʻe toe lotu pē ia. Ka te ne hūfia ai ʻa e faifekau, pea ka hili ia, ko e toe kakato ia e ʻaʻahi. Monūʻia kimoutolu kau faifekau, naʻa mou afe mai, pea fai ʻe Tuputupu Paea haʻamou lotu, haʻamou lotu. Kuo hoko moʻoni e meʻa lahi ʻo ʻene lotu. Pea ʻilonga ha tāpuaki naʻa ne hūfia ai kimoutolu, kae ʻumaʻā Lusiane pea mo e fānau pea mo e fāmili. ʻIne, naʻe tō ki ai e hahau mo e ʻaloʻofa. ʻOku ʻikai toe kehe e hahau pea mo e ʻilo mo e meʻa ʻe Pānesi Tuputupu Paea, ko hono maama pē ia. Ko Sihova, ʻe ʻikai ko ʻene talaʻofa, ʻe ʻikai te ke toe maama ki he laʻā ʻaho, pe ʻikai ulo e māhina kiate koe ke huluhulu. Ko Sihova te ke maama ʻaki ʻo taʻengata, pea ko e langilangiʻanga ʻo ho ʻOtua. ʻE ʻikai toe ʻalu hifo ho laʻā, pe ʻikai puli ho māhina, pea ka te ke maama ʻaki ʻa Sihova ʻo taʻengata. Ko e ʻaho ni ʻoku ʻikai toe fiemaʻu ʻe Pānesi Tuputupu Paea ha ʻaho laʻā langi ke ngaohi hano hahau. Kuo hoko ʻa e ʻOtua ʻa Sihova Sāpaoti ko hono maama ia. Talanoa fiefia ʻa e ʻaposetolo, ko e kakai pehē, ko e kakai kuo tutuki ki he kolosi ʻo Kalaisi. Pea ko ʻenau moʻui ʻoku fai ko e moʻui pē ʻia Kalaisi ʻiate kinautolu. Ko e moʻui ʻa e kakano, ko e moʻui pē ʻi he hahau ʻo Sihova, pea ʻi he maama ʻo Sihova, pea ʻe pole ai pē ʻi he kolosi ʻo Kalaisi. Ko e polepole ʻi he kolosi ʻo Kalaisi. Toka ʻi he hahau mo e maama taʻengata ʻo e ʻOtua, he kuo hoko ʻa Kalaisi ko ho kaveinga folau ki he moʻui taʻengata. ʻOku mau tatau atu pea mo e ʻofa lahi. ʻĒmeni. Ko e himi fakamāvae pea mo ʻo e ouau ʻo Palōnesi Tuputupu ʻo Pulotu 122 e himi, 622 mo meʻa ke tau hiva. Ko e fetuʻu ngingila au, ko e fetuʻu ngingila maʻu. ʻOku nenefu fonua kotoa, ko pehē ai pē hoku hingoa. Ke ke kaveinga ʻaki au, ko e fetuʻu ngingila maʻu. Siʻi fetuʻu, toki fetuʻu, ko e fetuʻu ngingila maʻu. tama folau ke hanga mai, ko e kaveinga au ki langi. ʻOua ʻe ʻuli ha meʻa kehe, ngaahi kaveinga fakahē, ke ke kaveinga ʻaki au, ko e fetuʻu ngingila maʻu. Siʻi fetuʻu, toki fetuʻu, ko e fetuʻu ngingila maʻu. Veesi fakaʻosi. Ko e lelei ne u ngāue ki ai, ko e lelei pē ʻa e kakai. Ko e halanga folau pē ia ki he fonua ʻo e monūʻia. Ke ke kaveinga ʻaki au, ko e fetuʻu ngingila maʻu. Siʻi fetuʻu, toki fetuʻu, ko e fetuʻu ngingila maʻu. Ke tau fakaʻosi e konga ko eni heni, toki fakakakato ʻetau lotu ki Kolomanatau. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. meʻa fakaʻeiki ʻo Palōnesi Tuputupu Maʻafu Vaea. Ko ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga, liuaki mei he falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Houma. Ko e ouau malanga naʻe fakahoko ia ʻe he ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau the Right Honourable Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. ʻI he taimi tatau pē ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻa e kei fakahoko mei he kāinga ʻofa kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki ʻa e fakaʻapaʻapa. ʻAmanaki ke fakahāʻele ʻa e meʻa fakaʻeiki mei he falelotu ki Kolomanatau ke fakahekeheka ʻa e folau ki hono fale kelekele. ʻOku laveʻi pē ʻa e houa ko eni pea mo e fatongia naʻe fakahoko ʻe Lavinia Fotu mei he tama Pilinisi Hoko, Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā ʻa e Taʻahine Pilinisesi Kalauni mo hona fale, ʻa e fakaaʻu ʻa e ʻofa pea mo e teu fakaʻofoʻofa ʻaupito. He taimi tatau ko e houʻeiki nōpele ʻa ʻEne ʻAfio pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē, kau faifekau, ʻoku nau kei fakaʻapaʻapa pē ke fakahoko ʻa e ouau ʻo e fakahāʻele mei he falelotu. Taimi tatau ʻoku tataki pē mei he maʻimoa ʻa e Maopa ʻa e hiva. Ko e faifekau Tēvita Ngungutau Tapueluelu pea mo e fānau Tapueluelu mei Saloame, Neiafu, Vavaʻu mo e fatongia ʻo e fata. ʻI he taimi tatau pē, ko e tāmui eni ʻo e falelotu, ʻa ia kuo ʻi ai ʻa kinautolu ke nau fakahoko ʻa e fata. Ko e kau tangata ia ʻo e fānau Tapueluelu. ʻOku mahuʻinga ʻa e mataʻikoloa ʻa e fonua mo e loto fale ʻo e fāmili mo e moʻui ʻa e faʻē fita ni, ko e lotu lelei ʻa e ʻEiki. ʻO fakataha pē ia ʻi he kolosi ʻo muʻaki ʻi he ʻamanaki ʻo e fakahāʻele ko eni. ʻA e maau tala ʻe he fakaʻapaʻapa ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa kinautolu mei he ngaahi lakanga ʻi he liongi, pea ʻoku molumalu ʻa hono fakahaaʻi, pea ʻumaʻā ʻi he ngaahi kupu ʻo e fāmili mo e ngaahi tuʻunga ʻoku ʻi ai. Ko e meʻa fakaʻeiki, ʻa ia ko Sēmisi Tapueluelu, Kelekolio Tapueluelu, kae pehē foki ki he fakahāʻele ko ia ʻi he lolotonga ni. Palōnesi Tuputupu ʻo Pulotu Vaea ʻo Houma. Fungani mo hono kiʻi hingoa ko e Haʻa Tufunga Maʻukoloa, kae kei fakahoko pē ʻa e Kūnima mo e Sīlongo mei Haʻa Matāpule, Matemateʻaliku, Kapakau Tatangi, Loto ʻĀhina, ʻAhohako, Vao Leleva he Lotu, ʻEteʻaki, ʻa nenefu he ngalu, kae ʻumaʻā ʻa Fungani mei he Taloni, Kulaʻimahofa pea mo Faivamālie. ʻOku ʻi ai ʻa e mātuʻaki ongoʻi moʻoni ʻa e mataʻikoloa naʻe tāpuakiʻi ʻe he ʻEiki ʻo foaki ʻo ʻinasi ai ʻa e fāmili, ʻa e siasi, ʻa e kolo, ʻa e fonua, ʻa e fale ʻo Tupou. Ko e fakakoloa lahi, koloa mahuʻinga fau. Teuteu ʻaki ʻa e lanu ʻo e hinehina pea mo e engeenga koula. Ko e lanu ia ʻo hēvani. Ko e lanu ia ʻo e ʻamanaki lelei. Ko e lanu ia ʻo e fiefia taʻengata. Ko e ngaahi ʻaho kuo fonongaʻia hili hono 90 taʻu ʻo Palōnesi Tuputupu ʻo Pulotu Vaea. Ko e koloa mahuʻinga ko e folofola. Pea mo e ʻaʻahi fakahoko ʻe he faifekau, ngaahi kupu fekauʻaki, ngaahi kulupu lotu, ʻo fai ʻa e hiki ʻo e fakafetaʻi mo e fakamālō ʻa e mataʻikoloa ko e lotu lelei ʻa e ʻEiki. Ko e ʻaho ni ʻi he hokosia ʻo e taliui ʻoku ʻomi ʻa e folofola ko ia ʻo e ʻaho mo e malanga fakaʻeiki kuo fakahoko. Ko e hahau ʻaonga, ko e koloa fungani, pea ko e akonaki mahuʻinga ke kūmuni ia ʻe lolotonga. Pea hoko atu ʻa e moʻui, ʻa e mahuʻinga ʻo e mateuteu, mahuʻinga ʻo e kanoloto mo e akonaki. Hangē ko ia naʻe tuku mai ʻi he ouau ʻo e ʻaho ni, pea mo e piokālafi. Ke ʻoua naʻa māʻi ʻa e masiva, he ko e masiva naʻe ʻofaʻi ʻe Sīsū. Ko ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga, pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, pea ʻumaʻā foki ʻa ʻEiki Nōpele Tuita. ʻAfioʻanga ki Kolomanatau. Ka ko e kau ala ʻo e fata, ʻoku fakahaaʻi he anga ʻo e talatukufakaholo mo e fononga ʻa e fonua ni ki he fakaʻapaʻapa mo e fakafōtunga pea mo e Hangē ko ia ʻoku hā ʻi he pongipongi ni, ʻa e ʻai tauangaʻa ʻa e kāinga ʻo Maʻafu Tukuiʻaulahi, fāmili mo e kāinga mei Sailoame, mei Vaimalō, Vavaʻu. Kae pehē foki ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻo ʻikai ngata ʻi Tonga ni, ka ʻi he ʻotu muli foki. ʻI ai ʻa e vakai molumalu ʻa e fakahaaʻi ʻo e ngaahi fakangeingei mei he ngaahi tuʻunga ʻo e anga nofo ʻa e fāmili mo e kāinga. Lava ke tala ʻa e nāunau mo e fakalāngilangi mei he kau liongi ʻa e fatongia fakahoko mei he kāinga ʻo Vaea. Kae pehē foki ki he kāinga ʻofa kotoa pē, kotoa pē. ʻOku ʻi ai ʻa e mātuʻaki ongoʻi hangē ko kinautolu siʻotau kāinga Tonga ʻi he ʻotu muli, kae ʻumaʻā foki ʻi he tapa kehekehe ʻo Tonga ni. Kolo Manatau, ko e ʻaho ē fai ai ʻa e fakakoloa ʻa e ʻafio ʻa e Fale Hau ʻo e fonua mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Kae ʻumaʻā kau taki lotu, ko e ʻEiki Palēmia mo e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti, ko e Puleʻanga Tonga, ko e Siasi, ko e akoʻanga, kae ʻumaʻā ʻa e kāinga mo e langa fonua fafine Peni Pasifiki. Mahino pē ʻi he fakamatala ko e anga ia ko e fakahaaʻi ʻe Tonga ʻa e mātuʻaki ongoʻi moʻoni ʻa e ʻaho pea mo hono ouau Haʻa Matāpule ʻi he ongo ʻapaʻapa. ʻOku ʻi ai pē foki ʻa e tuʻunga ʻo e tala ʻe he tā motumotu ʻo e fafangu ʻa e ouau ʻoku fakahoko. ʻOku ʻi ai ʻa e fakataukei ki he kaukauala, ko e fata, pea mo e ʻamanaki ʻo e fakahikihika ki he fale kelekele. Meʻa fakaʻeiki ʻo Palōnesi, tuputupu ʻo Pulotu, Vaea ʻo Houma. Ki he toenga ʻo e ouau ʻe fakahoko ʻi he faʻitoka, ʻamanaki ke fakahoko ai ʻe Faifekau Siosiua Tauʻatāina, ko e Faifekau Pule ʻo e Vāhenga Hihifo, ʻa e sipela ʻo e himi 540. Kae pehē ki he lotu fakatapui, tataki pē ia ʻe Faifekau Tēvita Malila ʻOfahulu, Faifekau Pule, Vahefonua Tongatapu. Kae pehē ki he ouau ki he fale kelekele. Ko e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi te ne fakahoko e lotu, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, pea toki kelesi leva ʻe he ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, The Right Honourable Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. ʻE ʻi ai pē pea mo e ouau ʻa e Haʻa Tufunga, pea fakahoko leva ha meʻa ʻe ʻEiki Nōpele Nuku ko e fakamālō, pea toki fakakakato leva ʻa e ouau ʻi he fasi fakafonua. Ko eni maʻa e Haʻa Tufunga, kae ʻumaʻā kinautolu naʻe fai fatongia ki he kauala ʻo e fata. Kei fakahoko ai pē ʻa e fakalāngilangi. Robina Nakao. ʻI he ouau ʻoku fakamafola hangatonu live stream peesi Facebook ko Tonga Broadcasting. Folofola himi, fakaʻosi ʻaki ʻa e ouau ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo Palanuesi Tuputupu ʻo Pulotu Vaea, 540 ʻo e himi. Fakamolemole ʻo meʻa hake ke tau hiva. 540. ʻE, ʻe ke u fakasio mai ki he kau mālōlō, kuo hao atu ki he langi pe ʻe fēfē ʻenau nofo. Veesi fakaʻosi. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ni ke maʻu ʻa e puleʻanga. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine ʻoku fuonounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake, pea tuʻusi hangē ha fisiʻi ʻakau, ʻoku ne mole ʻo hangē ha ʻata, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku ʻa mate kitautolu, pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu ho houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala. Kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki, ʻoua, ʻe ʻOtua Māʻoniʻoni ange fau, ʻoua, ʻe ʻEiki Māfimafi, ʻOua ʻe fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi ʻEiki ʻa e ngaahi meʻa fufū homau loto, kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tukuange ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻe he ʻOtua Māfimafi ke ui ange ʻa e laumālie siʻotau tokoua kuo hiki ni, ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau. Ka ʻilonga kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui, ʻa ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni ke ala anga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni, pea ʻoku nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokotaha ni, mo hoʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. ʻOku mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko ho kau sevāniti kuo hiki ʻi he loto moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lau ʻa ho kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. siasi, mo e kāinga ʻofa kotoa pē. ʻAfio pē pea mo e Tuʻi ʻo Tonga, ʻa e Taʻahine Pilinisesi Pule, ʻi he taimi tatau ko Lady Luseane Luangi, Taupeavai Fulivai Fifita, pehē foki kia ʻIolani Mapakaitonga. ʻEiki Luolua Fetuʻu, ʻa e momeniti ko eni. Ko e momeniti ʻo e mātuʻakīnga. Ko e mātuʻaki ongoʻi ʻa e māvae. Ko e fakatauange mahuʻinga foki ʻi he fakahikuhiko ʻo e folau. Ko e lotu ia pea mo e fakaʻānaua ʻo Nonge pea Tokaianonga mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. ʻI he taʻu fakakoloa e fononga ʻo e moʻui, naʻe hoko ko e tāpuaki ʻa e vanavanaiki hono leʻo ʻa e ngaahi kupuʻi lea ʻo e fakahinohino ki he makapuna ʻuluaki, makapuna ua, ki he ngaahi kupu fekauʻaki ki he fāmili mo e ngaahi haʻa. Ko e ifi ʻa e Kolisi Piula ʻoku nau kei fakahoko fatongia pē ʻi he ouau ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻa e akoʻanga naʻe kaunga ki hono tanumaki e fononga mo e moʻui ʻa Palōnesi Tuputupu Pulotu Vaea. Ngaahi folofola naʻe fai ai ʻa e tefito e malanga ʻo e ouau ʻoku talanoa ʻa e folofola pea ʻoku ne ʻomi ʻa e ngaahi ʻaho melie naʻe fai ai ʻa e feohi. ʻOku ne ʻomi ʻa e akonaki lelei ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fakaʻamu ʻa e ngaahi talatalaifale mo e tukutuku laumea. Ko e maka koloa ia ʻo e lolotonga. ʻA ia ʻoku fakahoko ʻi he ouau ʻi he faʻitoka ko Kolomanatau. Pea ko e ouau ko ia ʻo e holo ni. Ko e fatongia mei he fānau Tapueluelu, mei Vaimanu, Sailoame Neiafu Vavaʻu. Kei ʻafio pē ʻa e Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga, kae pehē foki ki he Taʻahine Pilinisesi Pule ʻi he faʻitoka ko Kolomanatau. Mātuʻaki ongoʻi e ngaahi nofo ʻa kāinga ʻi he funga mohu ʻe fā ʻa ʻUtulangimaka, Kūnima ʻo Talifekau mo fai fatongia, ʻa Haukinima, pea mo e poupou ʻi he taimi kotoa pē. ʻA Tangikētuʻua, ʻa Matapā, kae pehē ki Kolofoʻou. Neongo ʻa e anga ʻo e nofo ʻi he kolo, naʻe vahevahe ʻo konga lalahi ʻe nima ʻi he funga mohu ʻe fā. Ka naʻe fakatahatahaʻi ʻo ngāue fakataha pē ko e fuʻu ivi. Tama Pilinisi Tuʻi Pelehake, ʻEiki Nōpele, ʻEiki Nōpele Tuita. Kae pehē foki ko e fakahekeheka ʻo e folau. ʻOku ʻi ai pea mo e toenga ʻo e ouau, ʻa ia ʻe ʻamanaki ki he ouau ʻa e Haʻa Tufunga, ko e lea fakamālō ʻe meʻa ai ʻa ʻEiki Nōpele Nuku, pea toki kakato ai ʻa e fakahekeheka ʻo e meʻa fakaʻeiki. ʻAmipasitoa Siapani ki Tonga ni, Houʻeiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio, ko e kau taki lotu, ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, mo e Houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti, Konisela Fakalāngilangi ʻo e ngaahi fonua muli ʻi Tonga ni, pehē foki ʻa e fānau toʻutupu. ʻO ʻikai ke ngata pē ʻi he funga mohu ʻe fā ʻa e fai fatongia ʻoku nau fakahoko mei he ngaahi ʻaho kuo situʻa ki ai ʻa e fononga. Naʻe kau foki ʻi he fakahoko fatongia ʻa e ngaahi tofiʻa ko ia ʻo Vaea mei Matangiake, Liahona, Makapaeo, kae pehē foki ki he funga mohu ʻe fā. Mei he kāinga ko ia ʻo Maʻafo, Tukuiʻaulahi mo Lady Uluakamata Maʻafu, kae pehē ki he kāinga mei he ʻapi ko Ongokie, kae pehē ki he Hūfangalupe. Ouau ia ʻo e fakahekeheka ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo Palōnesi Tuputupu ʻo Pulotu Vaea. Faʻitoka ko Kolomanatau ʻi he funga mohu ʻe fā. Kei meʻa pē heni mo ʻEiki Lupepauʻu Taione. Kae pehē foki ki he kāinga ʻofa kotoa pē. Ko e ouau ia ʻo e ʻaho. Ko e huelo e laʻā mo e ʻamanakiʻanga Hangē ko ia ko e ouau lolotonga fakahoko ʻa e ouau ko ia ki he fale kelekele. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e vakai ki he mātuʻaki ongoʻi ʻo e ʻapasia mei he kau fakahoko fatongia kāinga ʻo Maʻafu Tukuiʻaulahi mei Vaini, kae pehē foki mei Tokomololo, ʻo maʻa ʻa e haʻa tufunga. Kinautolu ʻa e fānau, ko e pule fakavahe Sione Nukukata, ko e ʻōfisa kolo mo e fatongia fataki e ngaahi ʻaho kuo sītuʻa ki ai Naitoko Vuna. Pea ʻo maʻa ʻa e faifekau Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga mei he falelotu fakamanatu Senituli ʻo e Lotu, kae ʻo maʻa foki mei he kāinga Uēsiliana ʻo Houma Tongatapu. Ko e tā lolo e vakai ʻa e kāinga ki he fakahekeheka ʻo e meʻa fakaʻeiki. Ko e tauangaʻa ʻoku kanoloto ʻaki ʻa e fā ʻi kavei koula ʻo e fakahā ʻo e mātuʻaki ongoʻi ʻo e fakaʻapaʻapa, ko e tauhi ʻo e vā, ko e fakalāngilangi, kae pehē foki ki he mamahiʻi ʻo e fatongia, ʻa e fatongia ʻoku fakahoko mei he ongo tafaʻaki, kae ʻo maʻa foki ʻa e vakai ki he fānau ako lolotonga mei he ako lotoloto mo ʻenau fie kaungā ongoʻi ʻa e ʻaho. Ouau ko eni, tataki mai pē ia ʻe Nōpele Vaea mo e fānau toʻutupu, Pālavilala Tapueluelu, Kae pehē foki ki he fānau ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e laveʻi ʻi he houa ni. ʻAfio pē ʻa e Tama Tuʻi ʻa e Hau ʻo e fonua, Taʻahine Pilinisesi Pule. Kae pehē ki he Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā ʻa e vakai ki he fale matāpule. Ko e ʻafioʻanga ē, ʻi he taimi tatau pē, fakalavalava e fatongia fakahoko ki he ouau ʻi he faʻitoka. ʻOku takitaha pē moʻona ʻa e kāinga mo e ngaahi kupu fekauʻaki e ngaahi manatu melie, ʻa e fakakoloa ki he anga ʻo e fononga ʻi taimi naʻe fai ai ʻa e feohi pea mo e faʻē Fitani, ʻa e ngaahi akonaki, ʻa e anga ʻo e māfana mo e fiefia ʻi he feohi ʻa e fāmili, ʻi he ngāue ʻa e kolo mo e langa fonua ʻa fafine, ʻi he taimi tatau pē laveʻi ko e ouau ko ia ʻo e ʻaho ni, mahino pē ʻa e anga ʻo e nofo mo e tala ʻo e fonua. Ko Joey Mataele, mahino pē ʻi he fakahāʻele ko eni ʻo e meʻa fakaʻeiki ki hono fale, ʻoku ʻi ai leva ʻa e mahuʻinga koloa naʻe fakatoka ki hono tokaʻanga ke fai hono tāpelu. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē ʻa e tala ki ai mo hono ngaahi ʻuhinga e anga ʻo e nofo ʻa e Tonga pea mo e anga ʻo e ngaahi ouau fakafonua ʻoku fakahoko pea ʻoku ne tala ai. ʻA e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e fatongia takitaha. Ouau ko eni mei he meʻa fakaʻeiki ʻo Palōnesi Tuputupu ʻo Pulotu Vaea ʻo Houma. Ongoʻi foki ʻa e kāinga Tonga, tau kau fakataha mo ʻinasi ʻi he fakahoko fatongia ko eni Tonga Broadcasting ʻi he peesi Facebook. Taimi tatau pē ʻoku laveʻi pē ʻa e anga ko ia ʻo e ngaahi fatongia, ʻenautolu eni ʻo e lolotonga, ʻenautolu ia te nau hoko ko e kahaʻu e anga ʻo e nofo ʻa kāinga pea mo e ngaahi fatongia ʻe fakahoko ʻi he kahaʻu. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē ʻa e tuʻunga, ko e taha ke angi, ko e taha ke tali, ko e taha ke fakahoko ngāue mo e fatongia ke fai. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e vakai ki he ouau ko eni, Faifekau Toketā Fekemafi, kae ʻumaʻā ʻa e siʻi kāinga ʻofa kotoa pē. Aʻu ki he longaʻi fānau, ouau eni ʻe hoko ia ko e makamaile, ko e tukunga manatu ʻa e foua ʻo e hala fononga ko eni ʻi he meʻa fakaʻeiki ʻo Palōnesi Tuputupu ʻo Pulotu Vaea. Ko e fakalāngilangi, ʻa ia ko e fakakoloa naʻe tō mei he Hau ʻo e Fonua, ʻEne ʻAfio ko Tāufaʻāhau Tupou Fā, kia ʻEikinōpele Vaea ʻo Pāloni Vaea ʻo Houma, ʻinasi ai ko Pālonesi Tuputupu ʻo Pulotu Vaea. Ko e taʻu 1970 ia, pea mo e fononga ʻi he ngaahi taʻu lahi, laka ai ʻa e meimei ki he taʻu eni ʻe 51. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lolotonga ni. Fakatapu atu ki he Tuʻi Haʻamoʻunga, Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu atu ki he Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā e tulutulu mafua ʻo e fuʻu toa ko Hāngai Tokelau. Fakatapu atu ki he Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, mo e ʻapi ko Māhina Fekite, mo Haʻa Maʻafu. Fakatapu atu kia Pilinisi Kalaniuvalu mo hono fale, kae ʻumaʻā Pilinisi Tuʻipelehake pea mo Haʻa Talafale. Fakatapu atu ki Haʻa Havea mo Haʻa Ngata mo e houʻeiki ʻo e fonua. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā e kātinali ʻo e Taiasisi ʻo Tonga pea mo Niuē, pea pehē ki he Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. ʻE Uhi mo Kioa, tuʻu mai ke fai e fatongia ni. He kuo ʻafio ʻa Tupou pea kuo toputapu ʻa e fatongia ʻi he malaʻe ko Kolomanatau. Pea ʻoku ou kole atu Kioa mo Uhi ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono fai he fale hūfanga mo e kakai e fonua, pea pehē kia Faivamālie, kae ʻumaʻā Tākavale ʻi Moʻunga, pea mo e fale ʻa matāpule. Kae fai atu ha fakafetaʻi pea mo ha fakamālō, he kuo koloaʻia ʻa Kolomanatau. Pea kuo langilangiʻia ʻa e ʻapi ko Tali ki Haʻapai. Kae fai atu e fatongia, tuku muʻa ke pataka atu ʻa e manumaʻa ʻo Lotopoa. He ko hoku fatongia talu mei onoʻaho ʻe Hoʻo ʻAfio, Naʻe fakatapui e fatongia ni. Kae fakamonuka ho toputapu. Ke u fū, ka ke taumafa. Pea ko e fatongia ko ia, ko hoku leuleu māfana ki he paʻanga ngalu. Ko e koloa ʻo e ʻaho ni. Kuo ke hāʻele mo ia. Pea tō hotau folofola mei he niu vākai ʻi he tohi ʻa Hōsea. Ko ʻeku mataʻikoloa naʻe fakalanga mei he funga vai ko Lelea. Koloaʻia ai ʻa e fuʻu futu ko Afikaka. Pea tā pea ngali ʻe Pilinisi Ata kae ʻumaʻā Tuʻivakano mo Tukuʻiaulahi ʻoku ʻi heni ke fakafofonga Haʻa Havea Lahi. Ko e mataʻikoloa kuo tāhulihuli ʻo hangē ko hono koloa folofola he ʻaho ni. Laukau ai e motuʻa ni. Pe kuo tākiliku, tākifanga. He kuo haʻu fano ʻa e hahau ʻo e tāpuaki ki he fale ʻo Kaukauloka. Ko e ʻaho ni kuo mapuhoʻi e mapu ʻa Vaea. Pea tuʻutai ʻa e ʻesi ʻo Tāufaʻāhau. He ko hoʻo hāʻele ʻoku mau hangē ha masalu ngāue. ʻEmau fāitaha ke pauaki ʻa e ʻAfiona. Fakamālō lahi atu ki he ʻOtu Laine Tupuʻa, hoʻomou meʻa mai he ʻaho ni ke fakalāngilangiʻi ʻa e faʻē fita ʻoku tala he folofola. Mahuʻinga ange ʻi ha maka kula koloa. Nanasipauʻu, tuku ke u fakatuʻa atu pē ʻa e tāpuaki ʻo ʻIlaisa. Ko e koloa ia ʻo e hahau naʻe tuku mai he ʻaho ni. Ko e ʻaho ni, Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā ho fale. Neongo ʻa e taʻefiemāvae, ka kuo fafana langi. Tuku mai, he ko e kau matatali kuo nau aʻusi fonua. Ko e koloa ia ʻo e ʻaho. Pea ʻoku hangē ko e tala ʻo e koloa folofola ʻo e pongipongi ni. Ko e palesiteni ʻe fā ʻa e ngāue fakalaumālie maʻa e fehuhu. Ko e fehuhu, ʻa e fehuhu ʻofeina ʻo Tonga. Ko e fakamālō lahi ia ki he siasi, pea mo e fakakoloa kuo fai he ʻaho. ʻOfa ke hoko e tala ʻo e ʻaho ni ko e mataʻikoloa ki he Tonga kotoa. He ko hotau tāpuaki, ʻoku moʻoni ʻa e lea, ko ʻElioni, hotau toitoiʻanga malu. Ko e fakahohaʻa ia ʻoku fai atu mei Kolomatatau, ka ʻoku fakafofongaʻi atu he motuʻa mei he ʻapi ko Loloatonga, mei Lotomoa. Leveleva e malanga, kau tatau atu hē, mo e ʻofa atu ki he fatongia kotoa pē kuo lava he ʻaho. ʻIo, ka ko e hā tōnounou he fatongia, ʻoku ou hūfanga he lotu. ʻOfa lahi atu. ʻEiki, ʻi he fasi fakafonua, ko e fakaʻapaʻapa ʻi he fakakoloa ko eni, ko Palōnesi Tuputupu ʻo Pulotu Vaea ʻo Houma ʻi Kolomanatau. ʻA ia ko e kei ʻafio pē ʻa e Hau ʻo e fonua, Tama Tuʻi, Tama ko Tupou Ono, kei vilingia pē mo e fuka fakatuʻi. Pea pehē foki ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Tama Pilinisi Tuʻipelehake, Pilinisi Kaniuālu Fotofili, ʻumaʻā foki ʻa ʻEiki Nōpele Tuita. Pehē foki ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, ko e Houʻeiki Nōpele ʻEne ʻAfio, kae ʻumaʻā foki ʻa e kaungā ongoʻi ʻa e tau fakafakafa ko eni mo Lady Luseane Fakaolaifaga Luani, ko ʻEiki Nōpele Vaea ʻo e Lolotonga, ʻa ia ko ʻAlipate Tuʻivanuavou, ko ʻAmelia Lualua Fetuʻu, kae ʻumaʻā foki ʻa Cassandra Tukuiapurea, ko Heimana Hulita Tuʻifua Heuifaga Maumautaimi Vaea Maʻafu Moimoi Keisa. Ko e Taʻahine Kuini eni, pea mo e Faifekau Pule maʻa e fonua Tongatapu, ko Faifekau Tēvita Malila ʻOfahulu, ko e taki lotu ē ʻo e kāingalotu ʻo e Siasi Katolika Loma, Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē, ʻa ia ko ʻAmenani Soane Patita Katinali Mafi, Faifekau Pulonga ʻIki, ko Faifekau Pohau Palu, ko Faifekau Taniela Fangupō, faifekau ia ʻo e kāingalotu ʻo e Siasi Houma, pea fakakoloa lahi ʻa e vakai ki he kāingalotu, ko e kau faifekau mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ko Faifekau Simote Mesuilamevea, Faifekau Lataimuli ʻAtiola. Ko Robina Nakao, ko e fakalāngilangi ia ʻo e meʻa fakaʻeiki. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e houngaʻia, koeʻuhi ko e kāinga Tonga ʻi muli mo Tonga ni ʻoku tau ʻinasi fakataha he fakaʻoku fatongia ni, pea kaungā ongoʻi mo e poate talēkita ʻo e Komisoni Fakamafola Lea Tonga, ko ʻEiki Nōpele Vaea, ʻa ia ʻoku ʻi he malumalu ia ʻo e poate fakatahataha ki he Komisoni Fakamafola Lea Tonga, ko e Kautaha Fetuʻutaki ʻa Tonga mo e Tonga Post. Sea ʻo e poate fakatahataha, ko Petunia Tupou, pea pehē foki ki he toenga ʻo e talēkita. ʻI he toʻo fatongia ʻo e ʻaho ko eni, mei he funga mohu ʻe fā, mei Houma, pea ʻumaʻā foki ʻi he live stream, peesi Facebook ko e Tonga Broadcasting. Ko e fatongia kuo fakahoko mei he fānau Tapueluelu, Kupovanua, pea ʻumaʻā foki ʻa e ouau mamalu mo toputapu, ouau houʻeiki ia, ʻa ia ko e houʻeiki nōpele, ko e houʻeiki nōpele ʻa ʻEne ʻAfio, pea folofola ia ʻa e Tama Tuʻi ʻo Tonga mo e Taʻahine Kuini. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi houa ko eni kinautolu ʻa e kāinga ʻofa, nau kei tālolo pē ʻi Kolomanatau, ʻEiki Nōpele Vaea, ʻEiki Nōpele Nuku, ʻEiki Nōpele Tuʻivakanō, ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi he ouau ʻo e ʻaho ko eni, ko ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga, mei he fale fakatahaʻanga ʻo e Siasi Saufaupula, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻi he funga mohu ʻe fā. Kolomanatau, ko e Ngalu Tukuē mei he Faʻē Fita, ka ko Palōnesi Tuputupu ʻo Pulotu Vaea. Ko e Hāʻele ʻa ʻEne ʻAfio ko e Tuʻi ʻo Tonga, liuaki ia mei Kolomanatau. Ko e Taʻahine Pilinisesi Pule, Taʻahine ko Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻEiki Nōpele Tuita. Fakahoko fatongia mei Haʻa Matāpule, ʻUhi, Kioa, kae ʻumaʻā foki ʻa Vīkena Tupoutoʻa. ʻOku ʻi ai ʻa e houngaʻia ki he Tonga kotoa pē ʻa e poupou mo e ngāue fakataha mo e Komisoni Fakamafola Lea Tonga ʻi he ngaahi fatongia ʻoku fakahoko fatongia ai maʻa e kakai ʻo e fonua. Ouau eni ʻa e fonua, ʻa e siasi, ʻa e fale ʻo Tupou, kae ʻumaʻā foki ʻa e kāinga ʻo e Funga Mohuefā mo e kāinga ʻo Maʻafu Tukuiʻaulahi. Kae pehē ki Fale Tuʻuloto Kolomotuʻa, pea ʻumaʻā ʻa Sailoame, Neiafu, Vavaʻu mo Vaimalō. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e laveʻi Ian Tuʻihalangingie, ko Tama Pilinisi ko Kaniuvalu Fotofili, Pilinisesi Kaniuvalu Fotofili, Tama Pilinisi Tuʻipelehake, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki naʻa tau ʻinasi ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni, ʻa e lava ke fakahoko fatongia atu ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga. Mei he Kolo Manatau, ʻa e fatongia Haʻa Tufunga, Fānau Tapueluelu. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ki he Tonga kotoa pē kuo tau ʻinasi ʻi he fakahoko fatongia ko eni. ʻA e ngalu tuku ki Tali ki Haʻapai, Pupuʻa Puhi mo e Funga Mohuefā, kae pehē ki he ʻapi ko Kaitangiaʻofa. ʻI ai ʻa e houngaʻia fakafofongaʻi atu ʻa e timi ngāue fakahoko fatongia maʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga ʻi he ouau ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālō mo e loto houngaʻia ʻi heʻetau kau fakataha mo e ʻamanaki naʻa tau felongoaki lelei pē ʻi he toʻo fatongia ni. Pea fakafiemālie ki he Tonga kotoa pē ʻi Tonga ni kae ʻumaʻā foki e ʻotu muli na. Ko Sharon ʻElone, Moala ʻElone, Tukuafu Teumohenga, Soni Vaoahi Lama, Sydney Lātū, ʻUsaia Skeen, fakamālō atu. Ko au ʻUluakimata Moala, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai. Ka mou meʻa ā. Ouau ʻoku aʻu mai ai ki he lalo ʻo Kolomanatau, ʻa e tautai ʻa e pekia, put a straw in your like that. Wow. You have to take the straw out. Like this, let me. Go to the house. They're gonna have a funeral. This lady, you know what I mean? Yeah, we'll go to the house and I'll go grab the other. Oh! The remote is not working. Why don't you grab that picture? In the van. Yeah, go get that one. No, just this way.